Kicholsah ding, amaho hi mi thase hi uva, Sunday hi seh seh a hung kikhom hi uva, la lamkai in pansah u te kati e. Nu Vava hung tam o. Hung o. Chongneo hung a. Chongneo hung a mo. Va Chongneo hung a. Hung am. Hung lou. Nu Nengboi hung a. Hello, hello, hello. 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 Hello, mipi ho jouse, nabonchauvin sunpha. Pakai aphai. Phat jousen. Hello. Koma che chibai kit ute, nang nahung jeh nanom chom e. Pathen vahchoi la, kamit in Pakai hung nading loupi tah chu amu tai. Hello. Mipi ho, ading nom chen ding khom u hite. Hello, hello. Lunghanna lengpi thei ka. Kikhol la chu chim lim ding e. Aman kolphe banga. Mangkang tah chemjam chu aman ta. Pathen agal pune. Aloupi ta. Loupi ta, hallelujah. Pathen agalkot e. Kamit in Pakai hung nading. Loupi tah chu amu tan. Lunghanna lengpi thei tan. Kikhol a chu chilngim dingin. Aman kolphe banga. Mangang tah chemjam chu alan tan. Pathen agalkot e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkot e. Simsen lou sepai galkap e. Ve a ding Pakai kamun. Nilhah dainou lah a. Ama din maicham asah u. Achonphat thulhun chu. Meivah pha bangin kasim thei e. Pathen agalkot e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkot e. Hung kinungtol un tilou hel dingin. Sumkon amu tan, athupi tan masanga. Mihemte lung akhen soh ding. Nangin kalha ama donbut ding. Thanom in kamu pha. Pathen agalkot e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkot e. Hallelujah. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Alellukhuh alengpau anga koi chu. Leiset lungdon lungsetna akhel tauve. jousen. Pakai phan. Nikho 984 chan angailutpui hoina jal a tuni chan a taona mei tihkhom dinga hung thei hijeh uvin, amasapen in imapui pau, i Pau Pathen ingailut pen u thangvahna ipeh uve. Bible chang mun ni kahin simdoh nom in, Psalm number 126, chang 5, chang 6. Mitlhi pumpuma muchetu ten kipah thanom in aga kilo u hen. Akap pumpuma muchetu ding pua vaikon chun achangpel kipoh in, kipah thanom in inlam in jon hen. Psalm number 145, chang 18. Pakai chu ahenga taote koma anai jingin, atahtah a taote henga anai jinge. Pathen in ichan cheh uvin phatthei bohpeh tauhen. Tuni kimanchahna diu, Pathen thua ilamkai diu, Evangelist Chinkholam hintin, Pathen vahchoi la sa ding nungah Chongneo, nungah Tinneilhing, Pa Paolun, chule Mer Woiso. Amaho chenga kona Pathen vahchoi la ina ngai diu ahi. Pathen henga taokhom ding hijeh uvin, jani nikho counseling class vel 132 channa, lolhing tah in mi 70 lam ajaovin, Pathen lhachapu jong Pathen in amangcha in, Evangelist nu jong taona manchai in ama hung kumlha in, tichun chaina lang aman phat amangin anop lheh jengin, lolhing tah in counseling class ho chai um jeh in, Pathen henga kipa thu ana sei utin, Pathen thangvahna ana pe utin, chule counseling ajao a lhagao a pengthah ho, lhagao a pilhin theina dingin Pathen henga taona ana manpeh ute. Ani channa, Pathen in amanchah lhacha ho jouse jal in kipa thu ana sei utin, amaho hi in, insung mite ho jouse ding jong Pathen henga taona ana manpeh kit ute. Nikho 984 chan gei, Pathen in eimapuina ho, Pathen koma kipa thu sei utin, tuni chan gei a tao thei a, pang jing thei a eikoi u Pathen ahi jeh in Pathen thangvahna ana pe utin, eiho khat le khat jong kitaopeh utin. Tuni program a Pathen thusei ding, Pathen vahchoi la sa ding ho taona ana neipeh utin. Taochaina hi Pa Manglal in eineipeh uvin tin. Ithei dan cheh in Pathen henga taona ana mang pan taute. Ka Pau hing jing kikhel ti neilou. Tujan a thimel pua ka umnauva, nei hin jing thosah uva. Nei kounau muna, tao ding le na vahchoina la sa dinga, nei kounau mun. Mipi hijat damsel a nei hin puijiu na koma kipa thu seijin, na min theng loupi ka thangvah in ahi. Mi tamtah in Pakai hapta khat tao le chimtah tao, lha khat tao le chimtah tao, lha ni tao le chimtah tao, lha thum tao le chimtah tao ti vangin, Pakai al jep jep a nei koijiu na koma kipa thu ka seiu ahi. Pakai na lungsetna kidang tah nei chan uva, min ei musitpi jongle, ka lamkai ho kitah tah tah a nangma bona nei koi, na koi a. Mipite ei lamkai jiun ka lamkaite ho chunga jong kipa thu ka seiu ahi. Pakai hat jingin koijin, mipite jong hat jingin koijin, mi tamtah nungchon jongle Pakai, keiho vang ka muchet jiun ka nungchon nom pouve. Nei phutdet jing un tia ka tao u ahi. Tuni, taona lamkai conduct ahin, chujongle na thu a itilkhou diu hin na vahchoina la sa ding ho. Nangman khat cheh numpia thu um dingin. Ka phat uva chai a, apat a pat a chai toh kagei eipui diuvin Jesu Christa mina ka tao u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Chongneo le nungah Tinneilhing amani abanban hung kilhon le phante. Hello, hello. Tuni nute nikho hi toh kilhonin, Pathen vahchoina ding o kachun ngei um ti la chun sange. Leiset ni chu tam lai in, na mel a hoi pen e. Dam thei in he nu, pha thei sin he nu. Ka dam kum ko in, na phatna hi mil pong e. Ka dam kum ko in, he nu, na phatna hi mil pong e. Pathen in phatthei boh tahen. Pathen vahchoi dingin, O sopi na ngaito jem ti la hin sang e. O sopi na ngaito jem hi leiya i dam si, kumkhua lou ding lei loupina, leiset thil te ho hin, van gam lam ei gamlatsah, Jesu mel a lei jin, lampi nom tah chu ahi bou, kal khat khat in che hiu te. O, chu vana khun, leiya i thohgimna ho, ei ngei ding ahi, lhasate koma, ka Pakai koma, ka Pakai ka leng ahi, leilam hin khosumil in, leng Jesu limna hin, vahchoi la sa taute. Gamthip tabanga lunghelna, hinkho ana hi cross lam hin, veilam le jatlam a, puimang thei chu ina hi, thohhat le dettah in, i damna cross chu damsang ute, Gethsemane a ding pataona, na sumil jing ding ham. O, chu vana khun, leiya i thohgimna ho, ei ngei ding ahi, lhasate koma, ka Pakai koma, ka Pakai ka leng ding ahi, leilam hin khosumil in, leng Jesu limna hin, vahchoi la sa taute. O, chu vana khun, hi leiya i thohgimna, ei ngei ding ahi, lhasate koma, ka Pakai koma, ka Pakai ka leng ding ahi, leilam hin khosumil in, leng Jesu limna hin, vahchoi la sa taute. Vahchoi la sa taute. Pathen in phatthei boh peh tan. Pathen vahchoi la in sahpi teni kipa vetsahna khut ana beng kit ute. Kipa thu sei ding neokhat neiyuvin, kahin phongdoh nomin. Pathen hi ngai tao khom nau hi nikho 984 ahitan, tuni chan geiyin operator Pa Jangminthang le Golhang Thangboi, adeh in Pa Jangminthang hi niseh in, mic hi amani kho khat ani hun a hung lou chu iboi jeng uvin. Tunin amani kipa vetsahnan la ichen kit lou ni ti ding nei pouvin. Kipapi vetsahnan khut ana beng ute. Amani kithopi ding golhang fel, Pathen natong nom ihol jing uvin, Pa Manglal toh kei koma ken jong operator hi kajil nom in, amani hung lou kha be be le, ahilou hung nikho jong le koma touving kating, kithopi nge ti ho im va le, ti chu golhang ho tipna kanei ahin, chule jingkah nilhah seh hin, eiho hing uvin taona ihung mang jiuvin. Itouna ho hi ana golto, asutup ti um ji ahi. Amaho jouse kipapi vetsahnan khut ana beng kit ute. Pa Lamthang Lhungdim, ama hi Haika, Sugnu khal lang, Sajik Tampak lang ho ahin, ama hin live a generator thao chohna ding nan phun chu kana ngai in, kana mu e tin phone in bol in, aman jong 10,000 in thot uvin. Chule nute khat le ni a kon in jong, 500 piloi, 2,000 piloi ahung um in. Amaho jouse jong ikipah uvin, amaho jouse jal in Pathen ithangvah uvin, Pathen in antohdoh ho sanga tamjo hoijo, phajo in phatthei boh hen lang, amaho kipapi vetsahnan jong khut ana beng ute. Hapta masa sung deh deh chu khosung light hi se nai le, generator hi sun a jan a taokhom pat ahin, chule lai jan a ta chu kivah jing ahi. Sum hi eiho het louvin thao tui chohna hin aleo mama jengin, hitia pan la nom jing ho, ipan jing thei uve ti toh tuni in, kihetsah u ikitem uvin. Chuin Pathen vahchoi a sa dingin Pa Paulun ama hung masan tin, aman ansah chai chai le Mer Voice ho aman hin jop pai ngal uvin tin, chuche sunga chun, kiphalna khamkham Pathen lenggam nan tongkhom kit utin, nungah hon in donpi kit u le phante. Pathen vahchoi la sa ding ho phat kahin pe. Hello. Hello. Masapen in Pathen thangvahna kahin pen. Pathen vahchoina dingin Hazaro Vaja, 10,000 Reason chu Hindi pao a kahin sah ding ahi. उसका सजदा कर मेरे मन, यीशु नाम की स्तुति कर। पहले से बढ़कर मेरे मन, यीशु नाम की स्तुति कर। सूर्य उगा, एक नया दिन आया, फिर आया समय तेरा गीत गाओ। चाहे जो भी हो और होता रहे, गाता रहूंगा जब तक शाम हो जाए। उसका सजदा कर उसका सजदा कर मेरे मन, यीशु नाम की स्तुति कर। पहले से बढ़कर मेरे मन, यीशु नाम की स्तुति कर। और जिस दिन मेरा बल घट जाए, अंधों करे सब थम जाए, तब भी मेरा प्राण ये गाता रहेगा। हजारों वर्ष और सर्वदा। ओ सर्वदा उसका सजदा कर मेरे मन, यीशु नाम की स्तुति कर। पहले से बढ़कर मेरे मन, यीशु नाम की स्तुति कर। उसका सजदा कर मेरे मन, यीशु नाम की स्तुति कर। पहले से बढ़कर मेरे मन, यीशु नाम की स्तुति कर। यीशु नाम की स्तुति कर। यीशु नाम की स्तुति कर। Kakipah e, Pathen vah. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Pathen thangvah in um tahen. Hello, hello, hello. Pathen in eilungset jal uvin keiho jong mi li kiloikhom la sah chu. Hello. Akhatna panin Pathen in damin sadoh thei in koivin, tuni hi ali channa hitan. Ali channa jong sadoh thei dinga phat pha damna eipeu pa Pathen thangvahna kahin pe. Hello, hello. Tunia kahin sah diu la hi, ahin lheng hi, Pa Lele, Pu Lele in ahin lhen ahin, keiho bol dan hi themkhat in seithei leng, la alheng penpen chun, ahin lhen la chu, ama in a hi kajil jiuva. Ama in a kajilnauva chu kituhto a taona kaman jiuva. Pathen koma kipa thu kasei uva. Avahchoi la sahdoh theina dinga jong taona kanei jiu ahi ti chu. Pathen ang le mipi anga kahin seidoh u hintin, tunia aman la ahin deilhen hi, avet a aman jong hilai mun toh kituh, hilai mun toh kisai a, ahin lhen la chu ahin, hiche chu hile, thoudoh un. Nam. Thoudoh un lhatdam chate, ti chu hi. Hello. Hello, hello, hello. Pa Pathen in bonchauva ding phattheiboh peh tauhen. Them mong mong uve, pate ho. Pathen vahchoi la in sahpi ho jouse kipapi uve, san khut ana beng kit ute. Nai ti peu le nungah thah thah nan kimu mai thei uve. Asam kihoi sao toh. Dimset uve pate, Pathen vahchoi la sa ho. Nasa mong mong uvin. Pathen mangcha jing u hen lang. Bonchauvin evangelist nu ama phat lo dingin ina kou le ina piu toh lhonin, i kipapiu vetsahna in khut ana beng soh kei utin. Evangelist nu in Pathen kithopina puma achaina chan aman ama deidan na in pui diuvin ama phat ipedoh tauve. Kan lap lal di chat kit e. Kana nan kong lhung e. Bonchauvin sun pha. Sun pha ipiu Pa Pathen thangvah um hen lang. Koipa ham thusei le dindoh sei le ka o so poi ti jong jachat nam doh tan. Ana ha so di sat kit lou ni khat ahin. Thangsani hi mi atam jin na. Sutini hi jeh chun akipen ni lhum kei le i o hi abei in. Sunday ni kicholna tai ti le phat na kichan kit le hung kidin le i o lheu liuvin. Pi jong le Pathen in damna eipeuvin tuni chan nampi mei iti khom nau Pathen eiumpiuvin. Tao jom jinga eikoi u Pa Pathen kathangvah in. Chule, adamlou ahilou le, aboi ahahsa ho jong, nidang phat dang sanga, ipi ham thil kikhelna lentah hi aumin. Counseling ho jong, kikhelna lentah me means ipi ham ginchat lou pipi ahilou le, gel lou pipi ho hi, akidang dang aume, kidang kasa thei in na. Hiche chu aban aban a hin Pathen in galjona, Satan galjona kapeh ding nahiuve ati, ipau Pathen in akamtah asei jeh chun. Counseling a hung ho jong gel bang lou akidang tahtah thusim aumin. Taona ngaicha hung ho jong akidang tahtah aumin. Natna ho jong kidang tahtah aumin. Hiche ho hi a-engpau khat le nin, keini kahung jeh a, ana jong tam dan in asei uvin. Kagel jin, akilal hi avangin ana kihung lou hitale mi ijat athi tadem ti hi kagel in ahile. Hichu kagel phat le akichol hi avangin kakipah in. Jan nilhah khat vin nilhah jong nomtah in kichol lhan itile. Pung 1 pung 2 langa apeng leilui an pouvin. Iga ve na hile, ipi ham hitia akhosi aluna hilou. Ipi ham akithat gu ngan ana ngan tabang. Aboise ti ho alou le. Ginchat louva odi akhamse ti ho. Chapang nunga chapang neocha cha. Class 6, 7 sim ho ahiuvin chuchu. Damlou hung kipo, boi a boi lungset na mam. Akhoh poi, akhoh poi, no, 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 akhoh poi. Koisa ta koisa. Asipoi, asipoi. Mi gollhang hi a. Hiva chu, mihing gam a chun igel le, lupma gatho a, pung 2 pung 3 a mi gaboipi ding chu ahah mama jengin. Iboipi lou le thi ding ahitah jeh a chu boipi ngai kit. Ahile itobang ham kati kavet lhon le ama chu khamthei a ana thi gu ana hita. Nungah chapang neocha hi. Chinkholam nei thatdoh tang atin anu nu min ihouvin. Koi chu oi nai ta chu peng mong mong da ham na. A oi nai ta chu peng ngai lou ahin. An kuti an oi na tiu ama hi khamse ahitan. Hitabang. Ahilou le. Akidang tahtah. Chi chom chom in lam uva hitabang ho um dinga jong ana kigingcha lou dimset hung kipui ji. Hicho kham phat le kei le evangelist pu kakihou ji lhonin, kapuna ji lhonin. Mitlhi longin in ama dingin katao kit ji lhonin. Achu thusim counseling muna jong. Akidang tahtah, ipi ham satanic ana join ta. Gal masanga pat a kana jao ahitan, satanic lah hin thisan hon jong kakilhai tan, chule nao ho kavop jiuvin, chuchu kilhainan kanei jiuvin, hiti khatin ti ho. Tuhin akikou jong hilou, koiman kakihol jong hilou. GMFDI muna kachea kapenthah lou le, damun kajut dei tai ti kakihet jeh a kahung ahi. Kei satanic a ana umsa kahi ti ho. Hiti hin ama ama akiphong uvin ama aman, ipi ham akiseidoh uvin ahung uvin na. Abang khat chu seingam lou lou jong adimset in. Hiche ho chu Pathen in inam u eingailut nau le eisuhdam got u hita kagel ahi, kakipana lentah. Gakihol hol jongle hithei talou, gakiholdoh lou maithei. Ahile chu ho jouse chu tuna amopo chu eiho cheng ihiuve na. Hichun kipah in jani counseling jong alolhing mama in. Akidangin mat dinga thilha vop mi ni kapuisoh le ana jam mang jel lhonin. Kon khat hin adem adem u, upai neilou phat le hung u. Gamatna video a limdoh ding gicha jam jong um ji ahin. Gicha cha chu hung lou ding kati jeng u, keiman Pathen loupina dinga, nang jong lim namu jeh a nahung ahi jeh a chu lim chu kikah me chu vai. Koitabang alimdoh ding gicha ho chu hung lou ding jeng. Hia chu kikap kon khat in eikinahpi gu jiuvin nilhah khat in jong. Kalim u dosah hin, kanao, akimatna chu lim idosah hiuvin atin. Anatna lhu a school dunga pen chu najahcha am katile, acha thou ve atin. Hiva adamna lim ado ding chu najahcha am katile, hiche vang chu hikit na atin. Hoi Pu John in abol chah in. Nanat uva napen u najahcha louva nadamnau najahcha piu chu ipi ham. Pathen ipi dan a najahcha nam tin hou tin ahouvin. Hiche chu ahiuvin. Thil kikhelna tampi itaonau mo ahilou dan thumakai a kahin sei. Thil tampi akikhel a me ti Pathen mina kahin sei hin tin. Tuni hi muntina nute nikho ti ni mang uvin. Nute nikho Mother's Day. Nu Julia le Nu Jarvis in ana phudoh hon ti dam. Amani a kona ina man u nikho chu mi tampin iman uva iboipi u hin, eihon vang hiti ho chu iboipi pouvin, eiho vang hiti chun iboi pouvin, ajeh chu eiho dingin nikho jouse hi thakhat ahi. Nu jong chu, hiche chu vannoi dan, vannoi miten het dinga, tahsan cha hina jal a, het dinga ana phudoh u chu se kasa pon. Nikho khat ilah doh uva, iman uva, nu loupina le nu ngailutna thusim kisei chu ahoina hoina se pon. Ahivangin, niseh a chu, ithoseh a inu dinga taova, ithoseh a inu dinga thilpha bol a, ihin sunga chu inu phatna chu sei ding ahi. Nikho khat seh seh sei a jinga pat a ngah a choi thei lou ahi. Hia chun chate hon, tun kan nute khat ahungin, achapa hi thil jong aguh ji, gu jong gucha ji, min jong amat ji, khamthei jong ane, aboi aboi. Kidang tan tu chung chun matric ahung pass in ahile. Jingkah matah hin ihung ngah in, maicham ahung semin, boi akidang behseh, ginchat louvin ahung pass e atin. Kei chun avangpha hita chu me. Pahcha khat in choipin, nang jal le kavangpha nu kane ati, ati, anu chu emotional kei in. Atun ka pahchan chu ajing ning kah le thingkhutong avetsah kit ding ipi a pang dam na. Lunggil a mang theilou ngailutna le pahcha chu nuten kidei ahi. Chate a kona. Atuni jingkah seh seh a hi, inu ilungset soh kei uva, Monday ni jingkah pat a, athi ama ama ichonna ipi a pang dam na. Hichu abon a igel toh chat le thil jouse bol thu hichu. Bol thu ana san jeh a chu hiti khah u ahi. Nu jong chu jingkah seh thoseh le inun ei dinga eitaopi, in jong inu dinga taopi. Pathen, kanu kapa kanei jeh in nang kathangvah. Eitaopi ding nu kanei kavangphai. Ken jong kati ji ahi kanu jal a Pathen kathangvah. Eitaopi pi jing u ahi tuni chan a. Hia chu nikho khat hi ipi ham achom beh a igel lou diu. Rom bung 14 chang 5 na chun, mi khat in nikho khat hi nidang sanga ahilou le thupi jon ga sim ta diu te na. Hiche ho jong hi het la phan imo sei sangin, Rom bung 14 chang 5, mi abang khat in nikho khat, nikho dang sangin ajabol tumin, abang kim khat in nikho jouse kibangin ajabol in, ahi, mi jousen ama lungsunga kihetchen cheh hen. Hiche chu tunin, eihon ihetchil pen u chu ipi ham itile, eiho tahsan chate dinga nikho jouse kibang e ti kaseidoh nom e. Kaneo lai uvin, kahaimil thei pon. Taona chu kimang cheh jongle, Good Friday ni jingkah ham, Christmas ni jingkah ham, ahilou le Mother's Day ni jingkah ham le hin kanu hin, an ngol uva taona eina mansah jiu. Adang la la bol ji lou. Avang chapang kahi vanga chu question kabol nom kei chu. Nidang le hin Pathen um talou a, hiche nikho seh seh thupi tah a iman jiu ham ti hi, kanu hi kadoh nom kei jeh vanga chu, china lhangpi ahi jeh a chu kiche ahi. Ana kipana thupi pen chu thil dang ahipon. Jingkah seh, kikhop seh le ipa chu houbung upa atiuvin, houbung chairman atiuvin, malanga tou jeh a chu. Ipa jana chu chate sese chun thilse kibol ngam lou. Ajou le min isei seh le, beri kuva khaini kine le, min apa hou lamkai ja ma khuti itin te kitia. Ahi chu chu kicha a inu ipa ija dan chu, ei chun imacha kibol ngam lou chu. Atulai a hi Pathen natong ho chate cha hi sidih sat hita chu. Apa pastor, anu pistol, achate drugs. Ahi chu chu atama tam ta. Pastor pa ivet le lungset um ngailut ja um, ajinu ivet le pistol. Hou but but jong hilou, mu chong me amu uvin tin. Achal pa ma khun pastor pi kiji le ngapcha liu a um u. Achate vet le va re reng uvin tin. Keini jong kaha boipi hon chu. Pastor chate khamthei ne tam mong mong e. Jani jong counseling muna kahung hangin. Counseling a pastor hon ipi nang bol bol u ham. Nangho mihil phat nai tan tu hi thungai phat nai tapoi. Iti le iga gu u ham kati. Ahung chu kama ahipon. Ipi lhin lou dan u lhagao a ihat lou dan u chu kasei na hi. Hichun tunin jong nikho dang jouse sanga tunia chom beh a ngaisang dei pon. Tunia nute ngailu chate jousen nikho dang jongle ingailut diu ahi. Amen. Tunia pate nute lungset jousen ahitah chibai bol lon jong tu jingkah len bol uvin tin. Jingni jingkah pana kapeh mang ding nem ti uvin tin ipi a pang dam. Jingkah na thosel I love you tin nang chibai bol leu chun koi kipa da dam. Panna bei a ikhat seh seh nahe uva dang helou chu. Nute ho hi, hot that that nu chu tem khat in sei i ham hung koi thim le, hung nui uvin tin bang si so uvin tin. Hepa hilai, hepa mang in ahet lou e ta kasei. Mi pha e. Ahi chu tabang hi so kei ngai na. Chukit le hilchet nom thu ni kanei in, chiva hin, tulai tah hin, houbung ho hin inchut hi abol uvin na. Kei u te, kei pa te, kei pu te jong ajaovin. Inchut hi abol uvin, mi ho hi aban aban in kimupi khat hi abol uvin. Ahi chuva kimupi agabol nauva a topic u chu ipi ham tile, GMFDI che lou ding hi atup thupi pen u. Houbung vilna. Lhagao a nadam nauvam, cha ijat nanei am, insung mite nabon uva napen thah u hinam, tukum le camp crusade um ding najao teitei diu ahi ti pa hilouvin. GMFDI khu thilha kihou ahin, nache lou diu ahi, tia hi, in visit kibol ahi. Konkhat chun tum ken ahung lhaidoh uvin, konkhat hi aum den uvin. Hichea chu ipi asei uvam atile, GMFDI a thu kiphong khu, Chinkholam chu tahsan in akhoh poi, ken jong katahsan e. Kum hijat hi Pathen natoh a kakhoh uva jong, kingkin hita ta, molnom hita ta, ahiloule, musim hoilai hita ta, kikhop louna, camp bol louna, kinei talou ahi. Mother's Day a kiche, Father's Day a kiche, kichol lou a kum 30 sung hi igam sunga kivah ahi. Lhakhat a camp ko chang kanei hon, kajo ji hon lou ahi. Hichea chun amani katahsan nai, amani chu kamuda poi, kaho poi, tuna kahot u chu thuphong khu ahi atiu chu. Akiphong pa hin, bolthu ahin, Satan ahin, alhimhou ahin, ama hin, Chinkholam le Thanglinsei khu alhep lhah ahitai. Hijeh a chun che hih uvin, ati atiu chu ana, ahung jiuva chu. Ahile Chinkholam le Thanglinsei chu atahsan ahile, amanin aphotchetna, atahsan chu tahsan jeng tang. Kum 3 hita chu la. Kum 3 sunga chu keini tahsan chu adih poi natia taona nan man hei a. Kum 3 sunga nataona chu Pathen in asan lou ahi tah le, natao louna lang pa chu adih jo hi dingin gel in kati ahi. Hiche me, live a jong, ahung jousen jong ikimelchih diuva kahin sei khat ahi. Thuphong pa chun amorondon ahung phon a, amorondon a hung ahipoi. Mihing ahi ama jong na. Bu le me neh a, jun le eh athah a. Mihing hina nei nalai e ama jong. Amihing hina eiho sangin athat tam e ti thu hi a. Ahile kei sangin lhagao lama ahat ne kati thu ahin. Nakibah diu ahi lhagao lama jong. Kei sanga vang hat ne ting kating, kei sanga lhing e ting katin Pathen in ajah thei le. Nangho toh nakibah diuvin katahsan in. Hiche chun ajou jou ahung bol e le tuni chana hi ama jong dam talou ding chu. Pakai, keima na Pathen un, ka o a kahung vil nam mite atia, ama hina a, hiche kampau chu ajah le tuna hing talou ding chu. Tu chana kapen a pat a, gao kiphong bol thu khat chacha che lhung umlou pi chu. Thempu themgao taodam kahe tia, aret kisem a tao ho jong alhum khat cha kahet lou. Gao thuphon bol thu ho jong alhum khat chacha umlou. Tuma lama April 7 ana ngah uvin ti ho jong kichai doh kit ta. Hiche masanga nabol ho jong kichai doh kit ta. Lhagao hetkhen theina hi inam uva taona point khat in nei ute kati chu. Lhagao hetkhen theilouna lam uva, lhagao tapou tahsan hen ati chu Bible in. Lhagao tapou tahsanna lama ibui u ta chu. Mi umchan thote, khat in ipi ham khat in bol a bana khat thote. Tuni chana hi ministry Pathen ihounau kum 100 lhing ta, mitcho albai tibukim lou ho boipi anam khalou. Ministry jong anam khalou. Amaho camp crusade ana bolpeh a counseling ana bol jong um khalou. GMFDI ministry ahung kibol a, ahung kibol phat na hi, hiche acting bol a, faction bol a, hiche va chapang judon ho, achavai ho hi koudoh a, hoilai ham khat na chu tibukim lou ngailu dan dan a acting bol a, camp lahpeh a, huhhingna camp bolpeh a, hiche va ngailu tibukim lou camp akiti man a, akholanga jong chu ngailu tibukim lou camp ta, hiche copy drai chu um um jing hi chu. Hiya in namu khangtou thei lou. namu ho, tibukim lou ho chu, nading uva laimun kigong ahin, um jong namdan thei u, lhagao tahsa namu nu e tin ahin sol le chun, adih hija. Ami akham thei nu, achivam thei lou. Hilai strict tah a kipui jeh chu hahsa u. Ahi chu chu puidoh jiuva chu ama kikhopna khat abolpi uva. Ahi chu chu video kikah ma gamdang a thot uva, fundraise bolna pouva kinei chu. Hiche chu in namu i damlou na. Ahivang taona kimanga kau kimana, si kiman, ahi tia na namu het kha lou pi a, na namat lou pi uva. Manipur gamsung kachot na um ngap lou va. Kei taodam kei tuan jong. Ken kasei chu pot tang tia, aman thilha kau a no banga bol uva, ale bol a, akong kong a ama, achat mo dimset. Bol thu acting umchan tho. Nazareth Jesu mina nakitong chu, natahsan a adih ahile, ibon uva ikitho jeh le tao te nadammo chun pui nang, hichea kimat teng lim lin tah tah nakap ma najao chu, hun setna chu la. Ahi chu design chu tho a, hoilam khat a pem khat bol tete ngai lou pi a. Hiche design bol te, nam mite jeh uva chu ibui u chu. Hia chu thuphong in ipi sei em, kei masanga jong, kei jouva jong, o a kavilna gao kiti chu, natahsan lou diu ahi ati chu. Alhem hung um ding ahi ati chu. November lha kahaikhel lou le, November date 10 lah a ningkum a, kei khel a chi tahsa hi ken kajah talou ding, kei khel a khat hung ding ahi ana ti chu na. Tahsa thuphong ding, lhagao bu khat hung kiphong ding ahi. Acha sei ding ho, Pathen in asei nom lou sei dinga khat kahin sol ding ahi ti chu. Inga tau chu la. Ahin sol a chu ipi sei em, tuhin chapang khat Delhi a min ahungin, Mizoram a phatan, hilai mun a, hilai mun tahsan nupi khat ahin jah ding, gao ahin bol hon ding, taona ahin man hon ding, ministry umchan hi ahin tho hon ding, mi ahin lhep hon ding, nampi taona jong ahin suboi phah hon ding. Sheol khosunga Satan in jah dinga ahen. Amel chu doctor hegin tabang hiding, chapang hiding, chaga hiding, sang ding. Hia chu lhunna ding abang le chung langa lhung ding abang le hung lhung lele ding. Hichea chu mi phabep in ahin tahsan ding, na nampiu neocha effect hung um ding ahi atia, nam lamkai jouse le keiho eiseipeh. Keihon kana het u ta chu. Ana kisei le, live a mi tampi um jeh chu, ahilou le ipi ati dam ta, na maron don na ginmo diu ahi jeh chu. Chule kaloi ho hin seilou ding, seilou ding an asei ji uva, kasei ji lou. Kei kamu chu ji chu. Seidoh kal kanga la, le chong chu apet chu nana seidoh lang, tuna boi ho boi ta hi ve. Kana seilou hi kakisih chu ngaidam jong kathum. Nang jong nahung lhep ding. Nangni jong nahung lhep ding, taona eimanpi nan ti ding, nan manpi gon hon ahivangin, nalhem lha jou hon ponte, nangin nahet khan chat ding ahi. Nilhah khat ahungin, ihung lhemin, ken jong kaphoh paipai in. Saikul langa phone a mi khat kaga mat le kau khat. Hei ha, nakeng na am nu, antin. Ana poi thip ban touvin, lang hi ne. Kakeng an tham kagot chu. Nungah lasa ho avetna hoi diu di ho hi lasahpi dinga jol. Partner hite lasa te. Kahet lou kala lasan jong nana dinsah uvin. Pathen koma amani tah a kiseh a ngaidam akithum man lou le, Sheol kokhuh a chabi kikam khum ahitai ti chu. Ana heu te. Hiche na chung chona boi teitei nalai ho chu iba kilo dam. Adih e ta pom ho jong chu thakhat nei ve. Ginchat lou pipi, lhagao mi tahtah kagel ho jong, ahile khun napang uvin nalim u jong kahin mun, kapun alheh nei. Jesu mina katham ngam ding chu, kasuhdih ngam ding. Kahung ding tin ahung poi. Hiche ho chu November lang December langa eina hil u ahitai. Hung kisep nalai ding ti chu ni avat nalai e ti chu. Tai mi ni ahin bolbe ding um nalai ding taona lhagao thudan a mi hin man go. Nikhat ni jong pate ho khat in ana bol in lungthim sel a kaphoh e. Tahsan a min taona imanpi tile, O Pathen tah nataopi leng, ipi dinga chu nangni bol bol kana thon kau kana man e a. Keini in phone uvin. Keini chun la mat ding hilou, acting bol hi chu. Lapsi. Bol ding a umna chu gollhang khat angai a kinatsah ji. Agollhang pan ahung tham phat le dam jiji khat. Achi hola he u khat hin ana mat. Mi nga kai ve ti atin. Ihet khan thei lou le boi a boi. Tujan lha an poh nu jong chu, an kuten kau ahet. Sangpoh nu, kasunga lut ho, Sangpoh nu, ati. Sangsang chu koi ham kati le, a boyfriend pa, ex pa ahi. Ankute hena chu Sangsang chu kaura nam doh ahi ta chu. Sangsang chu hicham hin lutsah doh kin man nge kati le, ka oi nai bouve ati kit in. Khatvei bing ka bih aman chu. Ka ngailut val a. Ahi cha chu, Chinkholam ni that doh to ati. Akidan a, kidang thei. Hiche lhagao ho hetkhen thei nei Pathen koma i tao tu. Eima lungphuhna, eima holphuhna, Pathen natoh a tao a thilbol thei hilou. Ama a ina nei ho, ina tahsan ina ginchat ho jong, Pathen a oi hung vil uva chu kadoh uva. Dong jong kadong hi ve, ama tah a koulutna suh ding jong jat ham khat i um. Tuna na gao bol, na vision se hi ngatan, nangma lunggel hin, Pathen na chunga lunghang inte ta, o damsel a pho jong um chu la. Mi khat in ngai hin koulut uvin ta, ka koulut u le, apho chu. Hitabang chu tun jong group dunga jong na kinel jiuvin, hoilang ham khat a thil kidang khat gao vision khat um le khat in nan damlut uvin, anoi langa khat an delete le na ma uvin na kina jiuvin. Thil jouse chu tahsan dei poi, taovin lang Pathen dongin lang, nang Pathen chapen pen in jong, ijakai na bol thei ati jong chu tahsan in lang. Nanga kona Pathen natong thei ti jong tahsan in lang. Lhagao dih le dihlou hetkhen theina Pathen koma kithum ute kati. Chilphon kai leuva non stop a, ro, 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 ta Pathen thu mun khat a na sei chu, Pathen kipah hilou pi chu. Pathen in thil jouse abona ahet ahi. Adan a lampi um soh kei ahi jeh a chu, hiche thuphon taona, ahilou le keini ka ja hon a chan tu la, ka vet jong le ka ja cha chu thilbol ho. Ko behseh. Pathen lunghan nei chung vang lhun ding ka gel le ka tijat. Tijat um tah ahi. Lo a chu nangho sesen na bol thei ham. Keihon jong ka bol thei na ti le dih chu. Hiche tho kiti pa toh Pathen apeh chu kibang lou. Abul chu kibang lou. Na suboi ding uva gao lhem pu a hung ding ahi. Na suboi ding a na tisa jeh a chu kicheh cheh chu. Hia chu hetkhen thei u ahi o. Mi dem u ahipon. Anina, in chona vahpa te ho. Koi houbung hile, Jesu min in phaten na ngai uvin lang. Hiche lai muna Chinkholam teni natoh hi alhem ahi, guarantee ape jin, ana ho hi amsah hon in a guarantee ape na tiu chu jou ahi. Pathen in koi guarantee ape, aman in guarantee ape ham na tiuvin, hilou ahi. Nungah chapang nu chu hung le example na ga kivetsah u le pha dia. Koite nu chu na, akhut jouse chama lai a chan deh. Jana counseling a lhaidoh nu chu tou am. Hung lou na, hung jong na ding ngam pon tin. Ahile ama hin, hicha chi a na, chi va a na, athisan hung valha ji chu. Mi het louva ka li ji ahi. Atui dan ahi. Akhut jouse chan deh, ka taona man nauva live a chun veleu chun namu diu ahi, Chongneo in akapna chu. Hiche chu athi chu a jang lun lha phat le, ali ji le tui asah ji. Ahi chea chu maha kisoh a, hiche chu ta chu ama chu cha chu boi ta chu ama le ama thisan akili ta chu. Ka he ji poi ti chu. Ahijeh chu jan khu ahung jin phot phot le ka khut at phat ahung lhin lhin le hin cham ka hol in, blade ka hol in, blade ho cham ho umlou jong le toothpick ho khu ka la ka jih ahi ti chu. Thi chu themkhat beh ka ladoh a ka chop nom ahi ti chu. Ahi chi jeh a chu amanu chu tujan le a imut kon le khut an at lai tah chu ka vet nom hon jeh a mona ka gi thei hon lou jeh a chu na. Ka gi hon chu thei lou chu ahi chi nu te na chu. Kiboi ahi jeh a chu. Ama joh chu ka gisah hon a, akhut an at chu ka nga hon ahi. Pung ijat na an at nam ti chu na, ka nga hon a. Ahile keini koma um phat na chu an at talou chu. A at lou phat na chu an kiti a kipah uvin ahile, ni ni beh ni umsah uvin ati uva, lekha ajih uva, sign akai uva, ni umsah uvin ta atao teng le ka umsah jiu ahi. File ka nei uve. Hiche chu jou abol hon ata, in chutna dunga nasei u chu Pakai mina nangah diu ahi. Ahilou le nahon kiboipi uvin na houbung mi u ahi. Ipi dia chu khu nakhol lou ham. Ipi dia nahet phah lou ham. Athi di dimset ipi dia nadon lou ham. Keini thanom a tong kahi poi. Cheng khat muna dia katoh hon jong ahipoi. Hiche chu ka gisah jiu na ka vet hon. Khat chu ahile, ina um, na ka naonu nakhon dom u boi. Nang chu. Nachai, nang nei mo in chunga kichom lago chu. Nakhut dom ta. Lo le live a jou hi sa, ha dam dam ta. He, ama chu ipi da ka geisah u. Khojin jan 12 hung hile, in chunga kona chu kichom lha ding, suicide ding. A in uva chu thanom val jeng, anu imut kah le kitho lhana kichom lha ko. He o, hiva gih hon tange, in langa ka mit ka sin popo le na kichom ga lhu lele in. Hijeh chun gih hon tange, hiche va, ni kithopi uvin nang duty ni popi uvin ati nom na isah u ham. Ahi hiche va chu ka geisah hon a, aban le ka kikah uva, ka lupsah uva, ka kikah uva, ka tousah uva, ka imutsah uva, kihon ka tou ji uva, ta ka nga jiu chu, ka imut u soh chu. Pung 3, pung 4, pung 5 chan chan khu, imu louva ka nga jiu chan a oi. Ahung kichop lhah nom phat chu, hung kipel ve ta na. Satan in attack ahin bol a na ahin toh ding pa chu kichang a. Ahung bol ngam lou, attack ahung bol ngam lou phat le, amon kichop lhah nom louna lunggel anei phat le, a in uva chu che kit uva, tai kichom lha talou chu. Hijeh a chu kigeisah ahi. Na, in ti nai uva, hiche hi jou a bol a guarantee ape na, mi ahen den hon in atiu chu jou hi chu. Apum chang kei a pha pa testimony sei pa chu, ui lha ta chu. Ache jongle ka lhong uva khu, gul kilip banga lip tampi pi khilha. Anunga mun thih kichoi uva ka naote hon, athih doh thu thu chu. Nei na ti chun mi khat hung val u le, bu jong na neh lou diu bu chu me. Ibra mi na dem dem u ham. Thil bai na isah u ham. Ahi hiche lai la chu bu kinea cha kidon hi chu. Ahi chu apul lha ho koma chu. Hinna di mai mai a kibol hita chu. Hitia puma ama hita ui pa chu. In langa che le mu lou a kikhuhna, abal chu khohset phat na chu. Hiche va mai le, ati jong tha talou, abal jong chu nom asah aman. Nei umsah tauvin ati uva, request abol u phat le kiumsah. Akiumsah le, Khulanga um le jan khu khua kikhut chu. Hilai a um le Pathen vantil hon umpiu chu la. Duty po um chu la. Hijeh chu Pathen atahsan na banga Pathen in ama chu avenbit na. Lungmong tah a imu thei a. Adam phat na hiche va testimony asei. I ka khalah hon na mo chu ka hen hon dam. Taopi ding, bu jong nehsah ding, lou jong chohpi ding, angol kihi bou chu. Bol jong bol hi ve tau chu. Muntina houin len tah tah, building len tah tah na sah sang uvin, houbung hon che uvin, ahi chu ho neh ding thah ji tau. Ipi na phun phun u ham. Lha khat in lakh 1 hung thah jong leu chun ka ning chat diu chu me. A khulanga sa cheng chunga lamkai di kichu uva, building sa di kichu uva, asunga HIV a thiloi, khamthei a thiloi, na ja chom chom kau le doi na tha loi, ipi a pang ding. Hiche sanga chu nam ngailu di tah hi uva, Pathen hou hi uva nam natong hi le i kitosot to diu. Jouse a i va le le lou diu hi. In tina na va uva, keini mi dem nau point pen chu, dihmo val a le kan hilchet hi chu. Adih lou ahi. Ka umsah dan u case hiche chu hi chu. Nungah chapang ho khat le ni hi, anu apa ten aladoh nom talou va, aum a, alha a um jong um. Achama na jamdoh jong um. Ahung boi nom phat le ning hung kital ten um nom ta hi ve tau. Lhaidoh uvin tin tui la pou va kisom lut go uvin tin, vel a pou kisom lut go uvin tin, va chavai uvin tin. Hi vam le kot kikam khum a, jingkah le devotion, nilhah le taona, sun le taona, tao phat le kitaopi chu, boina di man anei lou hi chu. Ahijeh chu amaho chu vangpha jiuva, um jiu ahi bou ve ti chu, hiche point hi ka hilchet nom tuni hi, phat mun hi a pun lon tin, hiche bouseh hilchet nge kati le, phat mun ka chan jeh chu kan hilchet pai pai. Hiche toh, lhagao hetkhen theina i nei diu pau, hiche point ni hi, i nampi a dinga ngailutna jal a kan sei ahi. Kihethem utin, ahekhel imu jongle, thilsoh jong kidongto jiu hitin. Na boi sang uvin kidongto utin. Janin jong sungnu langa pate ho, haosa ho hung uvin, ka kihou uvin. Thilsoh tampi ana hepouvin. Ipi tile, gao thusei jong ajat jat um be be a, ahilou lou um a, taona manga mi man kaodoi man tabang jong um a, Pathen in la iseipi uvin, ipi ti ham ati uvin alungdong in ahung dong uvin. Na tahsan jing sanga nahung doh chu ka kipah e kati. Haosa ho le lamkai ho hung uvin, ka kihilchen uvin. I kidoh to chu thilpha ahi. Chule evangelist pu itabang ham. Ahile gollhang baba itabang ham ti jong chu. Gamla le hilou lou nadoh a news jat jat nabol sanga, keiho nahung doh uva muna nahung doh chu phajo. Keiho na ni kahe na keiho kahil chen diu. Koima chan jou bol a hichea hi natoh lou pi chu. Jou abol u le khat cha chang umsah hi ve tang. Hia chu chu ho jong ihet khen thei diu ti chu. Lhagao het khen theina kahin khen hin tin. Tuni hi nute nikho hita lhonin, phat vang chu pung ni pung khat kanei nalai in, kakinoi in. Natou khop u le chun gangchal a jong ngah thei u ahin, hijongle. Tilkhouna neocha, kei jong nu kahi in. Kalung jong ahal in. Kum thum sung hi nute nikho ho, pate nikho ho mangin akiche doh tapon. Hilai mun a kium tan. Nidang le, Mother's Day a dinga program hung thum masa penpen chu kalah ji hon le. Ani khu lhin kai khu 30 ti ho, khu 20 langa, ati ho kikai 30 a pat noi lang hi ka diary uva hin ahi jin. Hiche chu akum kho uve le, a second na te ta chu katol jiu hin. Phailin tiang khu achao kadon chai kei uva tuchan a kache lou ahi. Chuni bon a nute hon ahin choi chu kakidon chai uvin. Kabat nalai u ahin. Kahet khel lou le, ipi tam chi simul koma hung khu. Chini le bongnoi chu kadon chai u, Leimakhong langa jong. Muntina hi chini bongnoi kadon chai uva bat umdan jong adimset in. Kiche jou lou khu khat ahi jeh chu. Kum khat vang chun mun ni a kamang uve. Tuni jingkah khu khat na kamang uvin, ani lhah chu khu khat na kamang uvin. Hiti chun kamang jiuvin. Hijongle tunin chulai muna, hiche phat mun kachan kakipah in, Evangelist pu le Doctor pa houlim le ngainom amin. Phatah tan amut khing deh na sei ji honin. Ngaichim jong um ji pon. Kei a hi themkhat akhing jep ji hi nasa jep in. Akei anem ding penpen hi kei hi kasa in. Amani van three penpen khu avot deh honin ahile. Tunin amanin lo hon nang in kingai le ti chu kathanom mama jengin. Hijongle kei kachan jong chu Pathen thilgon hin tin kada thei pon. Ka inneipu chu ahungin, nangin sei jeng a, ahung tin. Ipi ti dan a kei sei di chu na chuti thanom mo, midang chu sep tang o kati le, nangin sei a, nang sei a, atin. Kapa vin request hung bol chu. Ama ding khat beh a kisei doh le ti jong hi mai thei ahin na. Sei thei lou a go a khu, apona jong dimset di chu. I thoh lal kei mai thei ahin. Ahia chu kei chu hung chuti pong tip le. Min jipan thu sin ti chu kida thei lou ta chu kanil teitei lou, kinoi pu John sep min kati le. Tuni chu nang sei nang akit phat le ama atin. Doctor le gin sep min kati kit le akit phat le ati kit in. Anom mong mong hi ne. Hin chu kipa min tuni a chomcha nute nikho hinan. Tuna nute thu bou sei lou diu hi pate nadih ji hi vin na. Nute nikho a ani hon a sei ngai hi. Nung langa tou nute nadih hi ve mo atiu chapa kahe. Ipi chu dilai a dih le dih lou thu kisei dih le lou a. Nute phatna thu kisei dih hi bou. Adih lou nau chu ipi naho khol ngai em na. Kihe soh kei hi. I phat i sit kihe soh kei. Mangcha le Thanglal in. Nute mitmo na ngen sei le ti hon hi chu. Kei kanop lou. Tuni nute hijat cha hi umlou hile ven chu inpi bol va lai tou diu ham na. Hijong chu number one na het diu ahi. Chate apa nunga kikai a, apa nunga chi lhom a lhom. Anu chi chi na chi anu umchan tho dimset nei bou. Na le hilou hai. Chong le mel silou tan ga kisei le. Inu athi sanga ipa athi phajo ahi. Mel si mo kasei dan chu. Pate jouse thidoh le kati na hilou chu. Amaho hin nu hi thi masa hen lang. Thi um a ngo khu kive pai pai le ti hin chu. Alunggel u adang hilou chu me. Jan neo kalou kona va kahung kinah u ahi. Thanglal in, kanu thi loi loi hen lang nungah ki-el hen kiti a hing sot kei anti chu. Mangchan ken jong ka support ne anti. Na ta ka kinah u. Khat ten in, Na ji tha teni chu ka chaten vo ta vo ding ati. Huicha kimusah ponte ati han. Ahile khat tenin kahung lhep ji diu, kahung khoi ji ding nei ve ati han. Asu kichat got han le amani chu thanom kei han. Pasal ho lunggel hi chu. Ahivanga nute le chate lunggel chu ivet nai le, kanu athi sangin kapa thi le ti, ti na kihet ngai. Na le, thigang chan in ati nau lou, athi ding hile, hoi jo achu ta ilhen ding hile, kapa jo thi le ti soh kei ding. Bin anu a it soh kei. Nangho hi, na hamtam na diu um behseh e. Bu na neh uva sel uva na tou le na vangphat uva ahi jeng e. Tunia, leiset a Pathen thutep guilhung a, anu anam talou ho jong, kanu sangin kapa lou le, tampi nu le pa ngai um di chu. Ivet na hile, anu dam ho chu chaga akigel lou. Akidan dan na. Ajong jong nao in taona hung mansan, achate li kanei in, hiva, hiva kakoi atin. Achate chun anu adam jeh a chu umnau muna chu kanu um nai tia lungmong u chu. Apa hile nungah hile boi intin, judon na boi intin, meithai ho vel hilen vah len tin, ipi achate jong aboipi dam. Anu um kiu kua bon adang ve jiu khu. Alhavang khat amu le ve lel kei vin amo diu ti dan dan. Kathi ma u chu. Tuni nute nikho a pate vo ngap diu ta. I kitil til u le lung u hang. I lung u hang doh. Pate sese guchi lai chilu. I sese le lunghan um chona. Eiho jong ve tong ana kihoi sial hi chona. Hilou ham. Na le kisanpi pia min i nu i pan hoi tah a i kivah. Amaho sinna a mai hing kal uva. Dukan kibol a, lou kilhou a, na kitong a, sum kihol a. Acheva na tokah tah kapeh a, kapeh mang ding hung kiti kit ding cha. Ahi thei mong mong hi. Pate chunga phula nu ma tama tam de. Ajinu mai hing ahung kal le, amai vel thim khat hin ve uvin tin. Ahile tin a chu chu kipui kit jongle, aneh sa khat avet kit thotho diu chu. Thum kipe hon jong li adei beu. Ipi tamo, ikhat. Ajo a lai la sa, ipi tam, Sehlon haosapu, hoiam tamo. He, athang jale. Ipi tamo nangho langa camp kahung bolna khoa chu. Hiche khoa chu pasal khat in ji thum anei chu na. Nangho kho koma chu. Camp kanei u chu kei hin. Nute, anu papan khut hin dom uvo kati le. Numei thum le pasal khat in thakhat nan dom. Nupa ho bou dom tang uve, nupi ho chu na kilopna ve. Nangni chu khongai ham tang em a. Nupa pa ka dopsah jeh me kati le khat nu chun. A kei jong kai chu la. A khat nu chun nang jipa la kati le kei jong kai chu la. Ati. Ahile amaho thum chun thakhat nan dom u pasal pa chu khat seh seh. O, ka chuti vet nom. Adang jong ka boipi lou, a in va chi di chu ka lunga um. Hoilai lai bu ni va, hoilai lai a gi vam ti chu ka lungthi e chu ka lungthi e kei in tin, huin kikhen khen a in lang jon lou a mo in chu ka jut. Kei ka phatchil to ka ho, ka mo sei nom lou chu. Thil hi kiphatchil chap chap khu ka sei ji. Changkul tabang a khu, hilai a ka khat a gat tanu, hilai a chu ka khat a gat tanu, langa chu ka khat a gat tanu, a kot jong um lou. A chu a chu khat khat na gi u. Mi chu gai ham khat hile kilom. A thanop thei dan dan. A mo nui nui ta ve. Enjoy phau chu. Kei chu la ka lu so dan dan chu. Ama khiau chu la tu khu ta khat chu ka lungam chu. Aha, sa dan chu bubial chu vet le, bubial jong go bet. Insunga chun chang sum jong kitung lou. Agen a gen thei u. Tahi alina ding nu ahung lut dih dih tai ti. Pasal ho jong chu a brake a fail ngal le ajim lou e. Ahinla, nute, chate achih dan na. Itobang jongle pate hi angaidam uva, alungset uva na, ichen chen kit u chu. Ahitah idalhah lal kei uve dem. Ipi chu na inu ahita de. Ahibang. Ahijeh a kiletsah u chu. Akilet na kiletsah u hi pate ho hi na. Itobang kibol jongle cheng nata atiu chu. Hijongle nam lah lah a kalungset pen chu Kuki numei ho hi. Nahet thei uva kasei hi. Nam dangte, jat dangte khu numei lina lal hi chu. Kolgam a che tau, numei dukan a mejoh, von joh namu lou diu chu. Bara andal ven jong pasal in ajoh, numei in ajoh lou. Numei ho chun kisem hoisel uva, dil a kikhu uva, roti asem uva, bu le me ahon uva, apasal ho khun abon uva neh le chah ahol. Numei koimacha dukan a na, thil joh jong namu lou diu chu Kolgam a um hon nahet diu. Khat le ni alou thei lou a jipa koma dukan a gatou um le hintin. Thel he son jong umlou ding, kol chuti he jong umlou ding, nimbu ti he jong umlou ding, mejoh jong umlou ding, abon a pasal sabji mandi a che jongle. Eiho gam a chu sabji mandi a iche le, nikhat ni jong chu mi khat kan vo ding chu kalunghang chu. Ajinu mejoh na chu, ipi loi ne ta sum athum chu. Ju donna dinga athum, ajinu chun me chu kijoh lhah lou, lungset um chu. Nute bazar a ho kache chu, kadin a kavet mong mong chu. Ajou a jani namu chun pen kati chu, kan khat dam. Akhat nu chun keiho chu vet nu, ajahcha chu o. Khongai tado, ajou le sumdong ho hung phat le kapeh ding alhing nai he, khongai nati le. Kakino he chun pura to ati. Ajinu chun kaden, an kamo ipi pi ajoh na. Abon chun kicha jongle 1000 man hi ve to. Ahi chu chu ajipan ju donna dia koma chu to a, kan khat din him tanga. Kei lang kabeh lhua tola chu kichepna kanei ding kati. Ahi chu chuti kija, lallukhuh hi mong mong dam chu chu. Lallukhuh, lallukhuh nati uva chu chuti kikhuh mong mong dam. Kikhol ngai, kalunghang mong mong, kavet chai kei chu, amchan chu na. Acha ajinun 100 apeh le, 100 chu ase na kit chu. Hiche pi kaloipa jong ase khum. 200 an pi phat na chu kichoi a lhai jel. Kadal in atuh khu ta chu kabeng ta dem kati le. Hachang tha ama chu. Ajinu chu khoisa mang kei he ha. Asumpi kimu lou lai le aman akilah doh le. I dukan lei mejoh la koma nu koma chu lhom cheh cheh. Atui ho ipi ham ankam thu ho chu beh hi kila jou hen nang le pha ding. Ankam chu min 50 lom thum a la 20 nia joh hi chu. Acha chu khat na chu cheng 10 tong hi chu. Ha chu lom 20 a joh doh le anchang sel khat sel ni achoh doh bep hi chu. Ha chu jipa na kichoi mang thu thu le achate ni pi ni ading. Na le kapohnat ji dan bazar kakou cha kalungset set koma ho kachoh ji chu. Kavet ji a na. 10, 20 hin le hi vin a cha na don tan ta kan dalha ji. I vet mang kei kei jiu. Kalung u si ji chu. Eiho nam numei ho hi. Ahile lou ti kit le, lou alho jongle ken jong kana het chu me. Kanu hin akhot lang nia chang ham abol ding kapa khun toukal ngah lal ve ta. Nisa sa tou tau te ti ngen chang. Kolkai ham bal ham khat govin tin. Kanu chun ni asa jongle hatoh go ju jongle tuipon a kikhoh a abol na. Natoh jongle pasal ho lep chiu chu. Thalam ve ta. Mangcha ho thanglal ho a kahet doh. Mangcha jong in natong hatah in kisei intin. Ajinu agui ji a, aman a theory a khun a. This side, left side, right side, ti ho kha sei ji a. Achu chu ajinu khun asei sei na kha bol ji. Achang ga phat le video kap ji a, kei bol ahi, ati ji. Ajinu bol um talou chu. Athanglal te jong khuti ma, pha pha len ho na be tu pi pe bol. Thanglal in, hijeh in katu ro e, ati kit chu. Amani example a kan nei, adang jong khuti. Kei kanu a pa kanao khu. Ajinu toh, insahna dinga go gaput atiu chu. Kin vang kamu ha, ka u te hon asei dan chu. Ajinu hi abul lang an put san, aman ale lang an put. Ajinu chu nemcha khat ka nao chu, Sonlal ama um, ama chu asana sang. Amang ale lang nga cha kho li ngai ngap mai mai a, abul lang chu ajinu an put sa hung kilhon. Na lungset nam dan numei, in khu kati. Ahile, vaikon masanga chu chang jong nasu ding, tui jong nathal ding, bu jong nahon ding, ajou le vaikon ding. Ahung kile lang le thing an pu kit ding. Naosen amalang an pu kit ding. Na, nute hinkho chu gel le numei hinkho hi na, adeh deh a ku, ahivanga, hiche chu hoiya kon ham tile, i vet na le, Pathen phattheiboh in achan nau hi chu. Hijeh chun tuna hi leng banga i umna nau hi. Kitoh da le kicheng jou nai sai ponte. Ahi chu ho jeh a khu i it u hi bou chu me. Adang jeh hilou. Nilhum keiya tui po ding, thing po ding, achateu po ding na. Kipu nilhum kei, kipu khovah kei, ti vel. Nute dinga nop nam lou chu. Pu gih hi jeng e. Pu, nute. Pu gih kapu kapoi ti sisen na khon in dom diu. Mi nu kahin pu gih mong mong kapu poi ti um dem. Thing pu kha lou nam vam o. Nao pu kha lou nam vam. Jou sei lou di chi pu soh kei u na le. Ahi chu chu kasei na hi chu. Sun a jan i ti teng le chun na, kichol lou tina hi chu i lal dan u chu kasei. Adang chu athupi pon. Hello, jan jong na tui kakithal na um dan chu kati chu. An kihon kichol ding lou chu. I lup kah cha khat u hui kichol dem kiti le naosen in i suboi kit uvin tin na. Nute dinga kichol nam lou ahin. Hijeh chun nute hi amantam in, nute thusim ana veu tin Bible chang ana sim u te. O, nute mantam dan. Ibonchauvin Proverb bung 31, chang 10 a pat a 31 chan hi. Abonin gasim lhau tin ajou le, a main, a point khat le ni ladoh u tin kitilkhouna nei diu. Thangneo Ngo. Khatvei, hin sung sim lha kit un boi. Numei jipha vahchoina. Numei jipha tah a kon akimudoh jou ding ham? Hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga hoijo ahi. Ajipan jong alungthimin amanu chu kisonnan aneijin. Hijeh a chu ajipan phatchomna lhasam louhela anei ding ahi. Hitobang numei hin ajipa chu thilpha abolpeh in, ahinkho lhum keijin ajipa setna abolpoi. Samul le tupat aholjin, khutchim louvin patse abole. Hitobang numei hi kiveina kong in nei tobang ahin, neh le chah jong gamla tahtah a konin ahin polut ji e. Ajan janin akithouvin, a insung mite neh ding agonpeh in, insung nungah jouse jong toh ding ape ji e. Lou mun khat aholjin, achadoh jengin, ama khut suh mong mongin lengpi lei abolin ahi. Atai akivei kahteh in, thahat in apang jengin, abante ni aje kahteh jing jenge. Hitobang numei hin, akiveina anatoh hi thil phatchom ahi ti ahe jingin, jan teng jongle athaomei amit khapoi. Akhut teni le muikong akisip lhop jingin, chule akhut tenin patkong kong atuh jing jenge. Mi vaichate hunan akhut alhang jingin, angaicha umte jong akithopin ahu jinge. Hitobang numei hin a insunga dinga buhbang hung lhah ding jong agingpon, a insung miten abonchan ponsan vamleh in atomin hijeh chun alungmong e. Hiche numei hin ama le ama ding jong ponsil akikhonin, aponsil jong tupat ponnem le ponsandup ahi. Khopi kelkot phung jousea ajipa akihesoh keijin, gamsung upa ho lah a jong atou teng min ahesoh keije. Hitobang numei hin tupat ponnem akhongin, akhon jou tengle akijoh jin, kivei miho henga jong kong gahkhao ajoh jin ahi. Thahat le gunchena hi hiche numeinu dia aponsil tobang ahin. Khonunga phat hung lhung ding jong anuisat thei e. Chingthei tah in akamkan thu asei jin. Mi khuttoh a mihil din alei jong akilehpel jenge. Hiche numei hin a insung mite lamlhahna jouse phatechan avetoh dimdemin, moh uma thaset man, an moh neh ding agopoi. Hitobang numei hi achate ahung kipat uvin, numei nunnomnu ahi atiuve. Ajipa jengin jong hitobang numei hi apahchacha jenge. Numei tamtah hin thil phatah tah abol uvin, ahivangin nangin amaho nakhokhal soh hel e, ati. Jol seuseuva um hi mi lheplhahna ahin, melhoi jong hi panna bei ahi. Amavang Pakai ging jing numei hi pachat chat ding kilom mong ahi. Hitobang numei chu akhut suh atoh ga peuvin lang, khopi kelkot phung jousea hitobang numei hi anatoh jouse vahchoi cheh hen. Amen. Amen. Kipa me boi. Amen. Tamtah galedoh jong angai tapon akicheh e na. Ajeh chu kei ding jong ahi, kei dinga. Adehset a kei dinga tamjo poimo kakitilkhouna thei in simdoh peh in Pathen kathangvah in. Hichea hi aphamo mong mong umlou ahi na. Numei hon aphamo ve amo atiuvin. Tah hung kisei chu apha ngan chang ahi. Ijo lou chu eiho le Pathen in hen tin. Hiche vang kijih lha bang tah chun kihing thei le vannoiya kithang di ta chu. Nati uva. Thanop nom jeng. An sim sese jong chu ngai ai le kitilkhou um in thanop um in. Numei jipha vahchoina atin, hichea 13na an seina, 10na sin, numei jipha tah chu kona kimudoh jou ding ham, hitobang numei chu ati chu na, ajipa dinga ipi atia, sana pah jem jouse sanga manlu jo ahi. Pate sesen tunin lungtheng selin, kei jinu vang sana pah jem jouse sangin amanlu joi ti em le khut ga dam u te Jesu minin. Amanlu lou le dop angai poi. Manlu sa sesen dop. Ka chate adom lou min nilhah le ka kitham diu ahitai. Nute ho ve vo khut dam lou adi mu ve. Sana pah jem jouse sang amanlu joi tia gel hon dom in ka lungtheng sel in chuna khut dop kiti chu Pathen masang ahi jeh a. Kei dingin vang linglukhu abang e ti am dem. Sana tobang lou, linglukhu vang ahi ti am le, kidopsah da ta nei kiviral khante. Adom nom tam tho ti dan. Helanga nui nui jeng u. Ginchat lou pia mong a nui uve. Linglukhu la cha dop mai thei. Ji phatah gahi a, ajipan sana tobanga agel ding, gahi kha ding chu thanop um val. Eiloi hi linglukhu plus bomb. Linglukhu hong chu niap te nalai bomb. Numei ho hi bomb tobang kichu na. Ga kichai het lou te in khat na va hen. An sung pumpi va, abon che ke va, i ga ki control ka go, koi ba nom da. Na jipan na dei mana, an ko te jouse jong i dei dinga kigel na. A danger dan chu kati chu. I jipan ei dei ahi ta le chun, eihon i boipi diu chu an ko te chu hita chu. Lungsetna le deina le ngaina chu i kiholdoh thu diu hi chu. Insung nom lou i ti ho khu ahol pei lou ho hi chu me. Na jipa na dei bang bang in kote jouse nan dei a, nan khoto a, nan phatsah dinga, i gelna lam uva i ji nei khel jiu. Itobang i vei kiche jongle, wow ati dia amaho chun. I nap kini jongle thanks ati thei u na. Na tol he gin ho di din. Kioi jam hile hand glove puma to ga sop diu chu aphat dan u. Ahivanga inkote dang ho chun abol lou di hi chu. Adei lou hel diu chu na. Akhuti tah ahile chun. Na jipa chun inkote chu nan deisah ding ahile, na jipa pumpuma hotna chan di ta chu. Numei hon i gel diu chu, ka jipan eidei ta le, ken inkote lung ka hol a amaho ka kideisah ding ti khu i gel u ngai chu. Hiche point hi athupi chu. Eihon i lhun lhun uva pat a, i nu le pan i lungset i it bang bang a mong chun, vo nang nang lut ka kipah behseh a nati ding a i gel u, hi nai sai lou. Kei jong chu i dei dan dan u chu, i lhoh mang u chu jol chang i jol lou beh uva. Ka lhun le i dei lou u ahi ti inkote. Mei koma jong tou thei ponte, akang behseh ati. Ka kana chu i dei mo kit u. Nisa jong thoh thei ponte, bubial jong dam jou ponte ati. I dei talou chu. Hichea chu inkote ni deina dinga chu, khatpa chu dalha inkote lung hol ngai hita chu. Ha. Akidamna le ji nei kit lou di ti tang. Nute ho ka ji nei ka kisih poi ti um di ba ha. Ji nei ahe ti sisin khop dam ta diu ti jat tabang in hahsa am. Kei jong ka dop te he. Ji nei hahsa sisin khop dam uvo. Kivet vo pate ho, kivet vin, kivet vin. In lhun phat le kihe nau te ti. Lou langa khun ka mounu le ka chapa min. Kolgam a pat na hung um, khamthei ne kana kiu, ka nampiu, aphat phat na, aji acha jong hung un. He no, atin hoi kati le. Ai va pa koma kam la ka gai le le kiti pi dan in ko ho mo, ati. Atu khun agai na lunghang kei in. Ji nei taba a ka dam he, ha behseh ati. Thanglal le Mangchan ipi ham ima tong lou, gai seh seh na jo lou ham. Aho set hon. Gai na san na jo lou ham ta phala. Anom he, nom he gai jong ati. Akin ni le khon teng uvin. Ahah dan na. Ji nei ahah poi ti khat cha cha um ponte kati. Ahile chua chu. Apa chun imu louvin lhung not not jing le ati. Anu chun ei mi mi jing le ati. Anunga ho khun kong le lheng ho jong sop theng nang kavan jong sop le ati kit u. Oh, henu kihop mo um dan dan khun a. Ijipa seh seh ta chun ichangsa ikilhai mang jal a ichen le tin um a nop da ta dam. Kei vang chun mi upa kadei kit chu. Tehse ana um ding, anu apa ana um ding, anaote tamtah ana um ding na. Hichea chu missionary ihile, hilai a chu Pathen natoh ati ti kei chu, kei lunggel chu. Kana dei dan pa chu. Amaho a kona chu Pathen cha ihina pa chu, miten amudoh ding ti chu kana tup thupi pen ahi. Hichea boncha keiya lung hin hol a. Alen jong aneo jong, khat in me apohna hon e tile, khat in akangna hon e tile, khat in malcha the, khat in chia le an ti ding. Aboncha keiya amaho lungching hol ngai ta chu. Kei lhunna di di chu pao kihe lou nalai. Thu khat asei le le lang hon mo, mo ti uvin tin. Kei jong kalungdon mana mo, mo, kamo ti ti. Amo chu kamo jao sah sah. Jingkah khat ni api hi bazar che go. Gangchal in cha om in atile kei latrine a kahung um dan. Kahung le tu chan chan latrine a bang bol ma ati. Nu ka e kan tha chai ta mo kati le. Achu banga lunghang chu hung mo anui chu. Ka e tha chai chu ama kadoh dan chu mo cha jao le. Alung lhai dam ta chu mo kaga jao sa. Ka e kan tha chai ta mo kati le. Na tha chai, na tha chai, na kin ka he te. Ati. Acha chu hung nui chu. Jingkah khat jong. Sampho va hol a ati. Sampho ka va hol ding chu, mol khat ka kila a. Nala ka sut le, ka sut le, ka sut le le. Cha chu sampho tham khat ka sut doh. Kan choi. He nu jat bou hi kan mu e ka ti le. Alunghan dan dan chu. An jang kha ga louvin ati hi chu. Keiho langa khu sampho chu ka hin ka pena ka ja kha lou. An jang kha ga louvin ti le chun lou a chu kiman to dia va hol a ati u chu. An sampho va hol in ati le chun nala dunga sam kipai mang ho chu ka ga hol. Akimu lou le kigicha lunglut tah ka ga hol le themkhat kan mu nana. Ka ga choi lut na jan in kan mu e ka ti le chubang lunghang chu ama mo anui ta chu. An jang kha hon an jang kha ga hol in ati chu. Ka chi an jang phung chu ka beh a ka nui a vo, nang hi sampho na him ka ta. Abah jouse ka he ka, ka beh boh jou kei a ka nui a ka kithol le le le. Gal a pat a tai vet vai nuisat u. Kei la nui li pai kihi ta. Ka pu ka pan nang hi sampho na tiu ham. An jang kha nei chu me ka ta. Abah jouse ka he boh. Vo, aga diam ta poi tu kum a dingin akichai tai atiu. Akhovi a min ahung pena chu hoi a hoi. Kan he boh jou kei bah bah chu kan choi a ka hung. Apa jong alit jong um. Ahi ta chu kilhah ding kahi sah kit. Hahsa chu mi lunghol chu na. Akhat pan la na dam hinam, nom nam, ipi ham la ti mong mong lou. Suitcase dima ju an kipo a, Pengjang langa kho kikoi a, niseh a ju don a chi. In langa koi um am jong helou. Ahi chu pi chu pi ka bol a ka chuti chen chen e, ta ram ka chuti chen cha khe. Thibia in langa kichi a nom tah a kium kom ding pi chu. Kho ta dan dan ahi chu a chu ka chuti kipei pei ko. Mi lolhim a ka chuti matha. Tunin ka nunggel jin e le, numei hinkho hah dan chu na. Hiche ho jouse chu in thodoh uva khu jipha chu hi ding chat bep diu hi nalai chu. Tuna jipha soh jou lou itam uvin. Number 1 a imuda pen tepi. Number 2 a na, inaonu ham, iunu ham. Amani vang chu vet nom am hi na. Nikhat chu nupi khat hung in pa cheina ka tou le. Ka jipa unu ta khu kisih a hung valut balbul a, ahing sansan jong ka vet nom hi. Ka hung nui lha chu. A serious dan dan chu. Doi abol a, ka mounu jong adal doh a, isuh chavei deh uva. Ta angol jou phat na chulai jong kitaosah chu amanu chu. Ahung ngol jou phat na hung boi, ahung limdoh langa khu, mi doi a bol bol hoi ama chunga chu ji chu. Ama chunga chu ta ngol a hung valut ka taopi hon. Tahi, a upa jinu koma chu galutna, gakiphatsah le dan hi chu. Ama chun ka insung u asuhset e, ti cha mel jong amu nom lou. Danger pen hi chu, insung nom soh jou talou na. Number 1 a, ka Pathen e tia igel diu chu itepu chu hihen lang. Na, ka missionary chena, gamthimna katohna, alenpen nu chu katepi e tin gel utin. Pathen koma, ahilou le lallukhuh sanna ding chu, inaonu le iunu chu ana hitale. Ahita gel lhalou sese chu. Soh cha hi. Anaonu te, unu te ti ho jong hi, ikichih thei u ngai chu. Inu ni le ngailu lheh jong le, mo an nei phat le, inu toh ikikah gap jong khu het khan ngai ta chu. Gachea inu koma imounu gaseisetna the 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 gatia, gakholai lena insung u chu gasuboi jing kei lou di chu. Ikichih thei u ngai chu me. Buka tui lheh jong le gamo hol hol lou di ta chu. Mi a incheng kolkaipi khat hung ahi phat na chu, kholjin tabanga khu ga um mai mai ding. Ata boncha keiya, kijinei doh ta insung u gapoh kit ding kiti chu, aum ho dinga chu hah di koima cheng jou lou di chu. Kanu le kapa ching kasahna pen tuni chana insung nom kahi nau. Hiche point a kaboi lou jeh uvin Pathen kathangvah e. Kamounu chun tuna hi tu anei ahitan na. Kam khat cha he jong kakiti kha nai pouvin. Hiche hi lungthim sahna Pathen mina kasei thei pen e. Kamounu aphat dan. Aman asei kit le aninu aphat dan ati kit chu. Aumdan chu kana phat hon dan. Keini jeh a kanu kapa jong kinel khalou, keini jong kinel khalou. Ka u sanga ka ngailut chu aphat dan ka mounu. Kanu jong kam khat na nel khalou lai chu tuni chan a. Kapa jong anel khalou lai chu. Naote ho jong hi, keiho imu teng le keiho sanga neo khun kigel khun um ve ta. Hiche phat a chun ei anoi langa ikithol kit le, ibon cha kia chu kineo lha ji ta chu. Hiche chu insung nom e. Ka deipi ahi hiche chu. Leiset chunga mi kotchat louna pen chu, ka dalhah sa ka insunga, ka family u hi, ka it pen le ka dalhah lal pen le, hoi kasah pen khat chu ahi. Mihing gam in, in chen lou chen genthei vaichao jong leng. Hiche lampang hi kanu achih jeh le kamounu achih jeh a nom ahi. Kei jong tukum a ding chun tu jingkah chun kaga vahlut in ahile ana kipah kei uvin. Maljin dan chun kajah a chase suin. Katou mo the thuin. Achu kum khat le khat beh kaphah ngai chu la, in khat in ikha lou hin na. Achu in khat lai kikah di bahara tam hi chu kiche jou lou. Kum khat le khat ve tabang ni ve tabang kaphah ji le. Kanu kho ti ja kei ji. Nanungsang jong nahai ham atin kahai ahipoi. Thil jouse hi apha um e katipeh jin e. Kilhailut loi loi nang ipi a heti khat ti henu kakiti le. Kei jeh a chu kanu amura thei u chu. Kei jeh a chu kamounu lunghang thei hi chu, nam dan chu kati. Hiche ho tabang family a, nute nikho a sei dinga poimo kasah jeh a kahin sei ahi. Koi tabang insung nom lou amai le, ihon ikisem nop diu ahi. Naote ti ho jong hi, ijipa chu ilungset na ingai le, apenpi a naote a u te chu lungset di chu la. Hibang lungset na mana. A upa sanga chu, anaopa sanga chu, eijoh chu, eikilungset sah chu ken kadei. Nati uva. Eiho chu chuti kiti lou. E, ahung kit tai ana ni nu ta. Gate mai langa lhun le che, asapan jong mi um tave to. Ahi chu va chu koi hung lut ta dong. Min a u angai chu la. Nati uva. Ana peng khom u ja ngai a kingai u chu. Numei hon chi sukha nu jong khu ibol lou diu. Min a, anungsang a iche le khun, inkote khu hou hih jongle, ilungthim a kha hou tabang a kigel ahi. Nisin sa kine jongle, acha khat ana thao le, ka inkote ana cha in thapi ve kita kisei pha kei ji bou ve. Na le, pon ve tampi kine jongle, phaipon khat toh in piu le, hiche kan kipui, kitin ti kiletsah kei ve to. Ahi jeh a khu mou te hon, naonu te nao phat le. A u het ngai lou, anao het ngai lou, ihon thilpha ibolpi diu kipasah ding. Akhuti le, ka u jin hi kavang aphai, ka u aphai ti diu. Ka u jong ajinun atilse doh te, aphatna pha ja, akichai doh tai ti jiu. Lhase jiu. Na le, eiho lut masanga mi kihou thei kei uva. Eiho ei kache uva, kihou mo kei. Hung lut ngam, mi anu le pa koma hung lut mo kei. Hung lut ngam mo kei lhau jong. Missionary hilou chu, ajipa dinga chu sanai nai sai talou chu. Linglukhuh ta chu. Phatah. Kei jong nangho jong na. In neipu dinga linglukhuh hita chu. Kei adang kakipa ji pon. Tehse pu khun amu mu koma khu ipachat ji khu. Kajah jong cha jin kakipah jin. Min he hi kha khan ta ti ja, cha an don suh pe ja hotel jousea khu, Chinkholam khu kei mounu he ti ji. Ahi ja khu ken jong kalungset kapa khu na, pha mong mong hi chu. Oi Pu John jong hi asei jin apha e tabang mi pha e kahepoi ati. Mi jouse koma khu kei hi kamounu hita. Khatnu dede chun naha seival tan nga tan ne ati dan. Nakimusit le Chinkholam te pu ke nati ti nga ro ne ati dan. Ama khun asei chim theilou. Pha mong mong kapa. Ei tabang ei sin thei a, ei ngailu thei chu mi pha ti nei chu. Mi pha kihilou chu mei loi hi. Bam tabang kihin tin. Akisin hah di dan dan in kagel le. Seiphat chang ding kihi nai sailou. Hijongle nu le pa te le khang u le nao ji pha, eipi Pathen kathangvah ji. Apa jong hi kasei jin. Apha behseh a, aleboi jong um e kiti ho khu na. Pha behseh a aleboi jong. Imacha boina kanei poi in taopin ti ho toh kibang. Hia chu, insung nomtah hina dinga tuni nute nikho iman u, nute hi akhompi uve ti chu kaseidoh nom e. Hichea chun numei chu phatah chu sana tile, sana toh te thei ihiu ngai, ahinla, hiche hi condition dinmun kibang lou. Nute tampi hi, ajipa sana hin ti theilou, anei jeh a chu sana tilou. Ju kham diu, nungah hel diu, vahchavai diu, thase diu, sum le pai hol lou diu. Nale, hichea chu nun genthei tah pan alah ding. Hichea chu amaho chu lallukhuh eikikhuhpi pi le kiti chu itheilou. Lai pao khat jong hi mala neh neh jeng hung lou ham tuni kalungset e. Nikhat chu hatu khat abeh lhau hung. Nanun lupna chunga kangei phalep tabeh la kahatu khat aleng lhachat ne ati. Kalungthima chu lallukhuh nahi ngeingei le kon nahatu abeh lhah dam. Nang hi lhakhai nahi katipeh. Pasal atamjo lhakhai tabang chu mi de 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 jeng ve. Asina, asina am chu na. Kisil jong kisil peilou, asangkhol jong kisop peilou, akivonna di jeng jong kipasal sa ui the thu, ba le lu nu. Ahi chu chu ajinu dinga lhakhai lou le ipi dam kati. Ahi chu chu hoilanga ajinu chu sana ti tah kei dam na. Hichong chu condition um kit hi chu. Nute tampi mitlhi longa hinkho mang tam hi chu. Henge abana hin nupha chu itobanga sei em. Samul, samul le tupat pon aheh jin, khut chim louvin na atong e ti chu. Ana ve le hin, ken kana sei khat. Igam uva iva ahile i in ho hi, example, galmi ten engset mana ga hal di jong hi, hal thei u na kamu lou chu la. Lei kijut, bora sipo kikhai, alung u dong inte kati chu. Hoiche mo in hal ding natiu ta lungdong kei diu chu. Kelcha bu, vohcha bu hisah mai thei u na in ho hi ve mong mong tau. Akom lai ta ho le tin khat aga alai kit uva, tho lhe ul det uva. Ahi chu chu in chu kisah mo kei ham kati chu i khut i kiang uma chu. I thaset jiu. I gam uva go jong atam atam, thing jong atam atam. Gagu jong la chun in sahna khamna gu ro ari chu. Alei na nei talou, ana gu jing tangpi khom. Nan galte gam a hoi hoi chu kaphun na in san nang, ipi dan a gu am tile in de, ipi sei nim tile chun kon ipi sei dan. Amo ke ke sanga. I thao si hi chu. 20 na kipu uva bazar lunga, kamsan lang lunga na vale le sang, i lho bi khu satup tang u ne. Sa mo ke hin upi a. Ahi ta chu ipi ha. Genthei, akiti na khai le genthei mong mong dinga, i kigel lhau jong hi kadei lou. Bi jong um khula gam a, ken jong lou langa, min sei le kisei phai tiuvin tin, gam langa bi kahol uva, bi a ta khu lou langa khu bi in kasah le. Kan khu kei va lim kakikah mo lan la ro vin an viral sah vin kabu a nom a nom e. Chua khu kachate kum lhung lha lunga gup sagi git git u e. Na katoh u e. Lim kakikap jiu a nom a nom e. Ahi cha chu abang ho jong chu gum kit ve to, gu khu i gat le hoi dan. Molbung jang langa evangelist pu to ka in u khu ka in sau khu ve leu chun. Bang khu gu kalah uva, alhona khu kaput uva. Tucha hi chapang hon Thangboi ho lou ni ta sah uva. Ahi cha chu bang a khu kaget u, design kabol uva, kaget u ahoi dan. Anom a nom chu me. Kibol mo hilou pi chu i thaset ji vai neilou. Nute hon jong tupat pon chu hi uva kichol uva samul pat hi uva na. Ipi da khat koma pon ve na thum uva min na pe lou le na lunghang u ham. 300 a pat i cho le pon ve khat kikhon doh chu. Pon ve chu kum 10 na ve thei chu me. I thaset na lam uva i bol lou. Mi thaset tah ahiu chu. Khut chim lou a tupat pon na. I oimo jiu chu kan kute hin nang na tong lou le chun kine na ta ti uva. Katoh lou le ipi na ne diu ham kati chu. Jan lha jong lou thul bora khat kaga po lou langa pha phal le ne ne to ka, lhing to kaga a nu va bora dim se ka jan hop kheu ka jing hop kheu. A chu lou thul na du lou chu koima cham lou. I tu lou le hui am do. Kaga tu hi chu mi. Gobi kan ano lum hi titi khu kajan hom ijat mo ham kahepon. A gobi jong chu ichoh le, na, jakhat na ichoh le pum khat kichoh ro chu. Iga kitu le bor khat in po jong le ning jat kum. Mai no mai che jong. Ei a ilu a ineh khu tui chu. Ihet thei uva. Nu ten jong khut chim lou va. Ineh di kham beh kilo doh di got diu. Jan ni kachang tu chu nana mu diu hi a. Chang man tin khat kaga tu khu, kum ei phat le bon vai, Pathen dama gai pi le neh kit diu ta. Itu lou le hoiya kila kini dam. Chang man chang chu aha, aha, aha. Achu chu natong ho khu, agenthei ho ma tiu le, ahouson bou tong in agenthei ho na kitong jou poi ti kit uvin. Agenthei ho chu iti diu ta, na le tong jou pouvin, service le bol pouvin, lou le kun pei pouvin. Iti mong mong diu ta mo. Khaini mom ding, kuva lhai ding, sikhal mom ding, achu chu ibol thei pi no. Aija jo jo na le igenthei behseh phat le iguchat jiu. Mi lou a muchi vet lal ta u. Khulanga jong muchi tu alhom uve. Kalou uva khon kiguh pa jiu chu la. Iti lang gam a muchi tu uva keiho na guh u ham kati. Kamalcha jouse ning koma na lo chai keu. Kamai nou kachang mai na lo chai keu. Alei lhou lou hon na kilo uva na kijoh. Kalung ahang tame, kalung ahang tame, malcha lei lhona, malcha mu kasemna, kamitna changa kathi di. Genthei tah a kituam hon, nomtah a na guh u chu la. Mi gucha kiti mi thase chu. Mi thase ho gucha ji chu. Hia chu chilai a gollui lai mi ho, Pathen thupeh chu ipi ham tile, numei hon tupat pon he uvin lang, khut chim louvin natong uvin ati chu. Aban kit le, gam khat hol uvin lang, lou mun khat hol uvin, achodoh ji ati chu numei pha chun. Eiho nei le gou hi pasal bou in alam di sah uva. Mi khat in eipho kha chu. Numei pipi in la lou gam nadei in nalam lam in, najipa ngansi tang nang kikum ngai am ata. Ami kajipan thinglhang lei mong mong deilou in kidei i kalo ding. Amon api na pa na mu khalou. As, thinglhang lam ho khu, min napi jong le la tahu iti chu mi. Apa khun. Kachi pei hi a kei ne ati. Ajang lai khu kit le bu na lhoi akira ami ati kit. Phai le chu amu kha lou lai. Dong leu chun hoilang ham ti leu chun hoilang pha ko ve ta. Lockdown masanga chu ata ja phai le jong het lou. Lei ho, bun lhu ho, thinglhang ho kira ami ba na dei kei ham ati. Kalunghang nanu le napan chi kamit chi kabil te nahil lou e kati. Kei kanu le kapan eihil them kei ahitan. Tukum jong Kolkai khu Lalcha holoi va, Lulun holoi toh katu uva. Bora thum beh lou dam mo itu ro khuna. Thing Kolkai. Katam tu mong mong u. Kol chu jong khu dampi gam a kaga po a jot te na. Kaha tu mong mong changkong 10 val katu. Kai ti lhai lhai tu nisia tuni jong chu Sunday lam kihel lou chapang ho koma bu ne va min lou ai chi diu. Mam ni la ti jing le. Toh di atam dan chu, itoh di chu, toh nom ngai chu. Kanisa thu thu na kadup lha tai. Nisa noiya kabun bun nauva. Itoh le bou kine hi chu na. Khut chim louvin chule, lou mun gam mun ho hol in, achodoh ji ti chu. Chi chom chom hi chu. Tua chi gam kaneina pa, gam farm lei lang aha sei keuvin. Hiche farm lei gam ana nei pa hi, ana dammo ahi. Athi masang ahin. Pathen lungset cha khat chun boltheina kinei lou vanga chu, ipi ham, akiphatmo lheh vanga chu, ama chunga chu thilpha kana bol kha dan hi chu. Ato lua e aluna hi, ahagis hi kakhel in, ato hi tuilum a kasohpeh in, anam set dan vang chu kahinkhoa, hitabang e nam vang chu katham khapoi. Katham jing nan. Ka u teni, ka u le lal teni hin asin lih hon, ha sin asin hon. Ama hi lai angaichat phat nan puiu. Dampi a ipau chu. Tuilum a to hi kasop in, Huggies diaper khu 100 man kachon kachenpi in. Hiche chun taona kamanpi in, amai ho chu kathih ngimpi le. Sot tah hiti hin ive in, alhi ahung doh in. Pathen in phattheina boh ding ahi ati. Hospital langa che ding phat chun, nin jui in ka nao ati kit in, ka jui kit tan ahile. Ka e ka che kit tai ati kit in. Ka u Ningcha toh, ka boipi hon in. A e chu ka thi kit in hospital a chun, kan sutheng kit in, taona ka manpi kit in, he pa damlou, taopi ding min che tang ka tin, kan dalha tan. Anunga chu thi ham hing ham jong ka kiheto hon tapon, chomchat ka jan chu ahi. Athi ding kona hi, hiche lai gam hi, Chinkholam jong beh khat beh na nahop diu ahi, ana tia ana dalha ahi. Ahijeh chu, ka u teni agam alah jong kahepon, akhosim u jong kahepon, phat sotpi ahung che tai. Lockdown masang peh ahitan. Hiche jou ahin ka u teni hi nikhat taona ana hung hon in, nakoma seinom khat kanei e, tin he u ipi ham kati le. Hepan jong athi kona ana seisa hi maicham a. Chule, katute kachate dingin, malei nabolna dingin hung inlang, ajang lai kom phailei jang lai nadei nalai tah hung kivet inlang, malei hung kibol in atin, haosapu in eihung kouvin. Chua chu kakitol uva kache uva, Nenei le kanu lampa lamkaina chu gam chu kaga kitedoh uva, lei kaga kibol u ahi. Cheng khat na kaga choh u ahipoi, hiche malei khu free a, Pakai natohna eipeh u ahi. Pathen kathangvah in. Ajole farm lei, farm lei tile haosa, farm a choh hitam tiuvin natin. Gam hi kadei ahi, adei a kadei kachoh jou lou ahi. Ahivanga chu Pathen lungsetna, thil phakhat in nabolna pa chun galjona in napeh kha. Hichong chu akilamdoh tina ahi ta chu. Sum a kachoh sese ngailouva, nuten thil tampi lam thei u ahi. Pathen kathangvah e na. Hichea chun ipi asei kit ham cha 14 na hitabang numei hin neh le chah gamla tahtah konin ahin pu ji e ati. Hiche kanu hinkhoa kana mu khat. Kanu hi Pu Sui in ana chen, Bongjang kalhun kum uva hin. Kagenthei uvin kapa hi aveise, a e che che, mi veise tah in kapa hi. Ima tong thei pon. Kanu hin, keiho ucha neh ding chah dem lou jeh chun, Maphou dam lang, ahilou le Nungtam lang, hoilang lang Kathmandu lang a khun. Kanu hin, nadoh aithang lou ahol jin, abeng dimset in apu jin, Lamlong bazar a gajoh jin, joh kha mai lou phat le, kapu te hon dunga khun Pu Sui in kanu hin ache jin. Kahaimil thei pon. Tua kei Salemphai haosapi kapi khu kahaimil thei pon. Kanu alung adon seh le, ama koma gache jeh a kei Salemphai haosapi khun, kanu hi anchang anpeh ji e. Napin anchang nanun inpeh tin, sel khat sel ni anpoh chu kipah ji tame, atam a kisah dan dan chu, changpang khat kitun tabang a kigel. Nikhat hi kanu hi ahung lhung gei tan. Kei jong katoka kakichen, kachampai kakipoh a kanu ngah dinga hi. Meisal khat kakichoi a, ka u ho chu cheuvin kati le kagichai tiuva chelou. Kalunghang a kei chu kache. Khomol gimnei chu chilang gam chu. Lhanmol ka, khomol phal kakhal. Kemdol lang kaphah kanu hung mong mong talou. Itham khuna achana ho kaga nga le. Kuta kakuhsah sah jeh le kanu hi hung kuhsah chu. O, kakipah dan dan chu kalhai a kanu ka le. He nu ipi dai banga nahung gei ham kati le. Tuni kapu Sui chu vang kanei lou, anchang kg 1 cha la hung kisuidoh lou. Akilhun le hon din anei lou ti jeh uva chu. Gamla tah a Kathmandu lang peh a kaga che le kahung gei ahi boi ati. Kanu hi aman atamin, kalung asen, genthei athoh in. Gunoi dainoi hijongle Pu Sui ache jin keiho neh dingin. Vaichat gal hi kathoh khop set in, kasei jongle kachim ji. Chuchun, kanu beng chu kalan kapon, kalhisot ahile. Kanu hi achingin, ipi dan a nakap ham angol nahim, thu khat naseipeh inge ati. Ipi thu ham nu kati le. Tuni chu nahet nam. O, kahung le kho jing ta. Kanung lang kavet le pasal khat cycle khat na hung lhai. Kanao nipu tang u kagei bal ta hi me kati le. Asei henu natou thei ding nam longkai pumin atin, tou thei nange kati. Kei jong kalongkai kakikhi ga tia kahung toudoh. Henu nituh cha khen nilha hi nati. O, kakichat dan dan cycle kitou khalou phailei lam neo van tol hiti chu. Ka longkai ka kituhchah kha ma chu tai ka tuhchah khe la hung kichop la ka khot khi suh, khi suh. Ajo jo na hoilam khat hin na tuh dan hita chu. Hoilam khat hin na tuh kha. Kum ta na ti ahi. Akhat pan jong ima seilou, akhat nun jong ima seilou. Gicha pumpum a hung lhai hon ta. Vo ka nao, ka kipah behseh a len e kati. Ipi ka gel a, hiche chu ka sem lam lhung kei in, ka hung nui nunan ka changin ka thi roi. Kei chu ka kal a ka nu chun chu chu sei nuisah chu. Akhat pang chun kham jong kham deh lou hi anu. Ka dah tun jong ti deh lou. Akhat nu kicha chu het hita chu. Akhat nun atu atu la ta chu kicha sangkhol puma hoilang lam chu amat hita chu te. Ato ka lang chu amat kha ka nao. Hichan gam ni pu ka kipah e boi damsel in kati got a len. Achu chu, chubang kikap chu ka nun chen sei phat na chu ka chat te nui. Thilong liu a ka hung nui to peh hon. Ka nu thusim ka gel doh jin. Jo chu genthei vaichat jeh a tu hi chu. Khatvei jong hi Naga ka ga hol hon in. Aithang lou toh. Lamlong a ga jo le Lamlong bazar la hi a e a che. Atoh ka jouse a e a lon phat na hi supplement lang ho khat amu phat na chu. Hiche pa chu akipuisa supplement lang a jot hita chu. Ka pute khu lang a jot na. Ka nu hung kile talou. Apo, ani holna chu, anchang jong hung talou, ka nu jong hung talou. A serious in Kangpokpi lang alhung tai ti ka het phat uva chu. Kei jong, adang bol thei ka neilou. Bora si khat ka kichoi a, uju langa chu ka che a. Mongphung noi khat na hi, ka kipha a, ka nu damna dinga chu ka na tao. Taona ka na man le ta, ka pu Ngamkholun khun i hung mu ra. Don thi chapang, khan thi chapang, bol lou lou na bol ham chiva chu atin. Vo a olit lit toh ka kin dan dan chu. He pu ka nu dam ha la ka tao e. Na pan na hilam lai chu na tao. In na tao tang gamla kitao ngai lou chiva tang kan chep dam atin. Ka bora kan kicha toh ke kian lang kan dam. Acha pa na Ngamkholun khu tu chan a ka mu nom lou. Ei gel a chu hung in tin hung taopi dam kiti hung taopi lou chu. Ahi chiva chun ka nu ding chun ka tao en jong ne louvin ka tao en aji chu ka genthei dan. Ajo chun ka nu kom langa ding chun ka pun i hung pui uvin ka chi uvin ka nu chun athi di chan in ana hing doh in. Dysentery ana nei in hitia chu. Genthei tah ahi tah in ana kitong. Ka sei jin nikhat jong. Ka pa toh hin lou a ka chi hon in. Ka pa hi mi toh sin ka sei jing na. Ka gilkel he pa, ka gilkel vale kati le. Nilhah le, na nun min anchang ana mu le bu ana hon tah tah kati jong i gilkel hi me atin. Beham chu ka thot hon. Ama chun man tu beri a kijil a chuti chep a gilkel thim hi dia. Ken be pa chu ka lo a ka chuti ne. Ka nunga chu be khat cha pa lou. Sun kima len na hung ging ve toh ka lunghang. Koi ho nga cha khun leng leng ma toh ri helou bang me bang kigenthei a kati le. Anu le pa hi ngailu ja, Pathen he ho leng u he. Heta nang na len lou. Ka donbut che ta nang leng lou na him kati. Ken i nu le pa thu kingai lou sipai kipanga ka hung jam doh a, na genthei tau hi la ti le kichai de. Aha dan chu an ngol puma chu lou kikon chu la. Na, aha dan. Anchang sel khat ka kithum ding, in sah te na, in pi diu. Ka hung sah kit ding nei ve kiti ve to. Anchang thum phat le. A kit le na sah jou lou le mo na kithum ngam kit ta lou chu. Ahi ta chu, anchang sel khat jong na kimu. Itiang chu chuti kigenthei lom lom ipi tiam ka lunghang chu la. Pumton jong chu haosa te in kom bou a keh intin, hai jong chu haosa te leitol a chun khat keh intin, khuthing in ahi chu chu kichu ve to. A kitu mo kei ham kati. Mi thase hi ji. Ka pa koma na thase behseh theiphung khat jong na tu ro lou e kati. Ka kinah pi. Pumton jong chu kitu thei mama chu ni a dinga na. A haosa te pumton chu bang le chapang hon sun le ka kigu ve to. Naspati ka gu jiu ka pu te hon a. Kinei lou ahi jeh chu kigu chu kidu chan. Adang hon kitu mo kei dan hon ki, hia chu khut chim louvin pon thovin nang. Chule nute jong chun gam jong i lam thei, in mun jong i cho thei ve, neh le chah i hol thei ve. Bible a um ahi. Jat dang mite na bol lou vanga, lhase kisa kei vang uva, Kuki nam mite nute hi mi vangpha ive kati. Hiche vai toh diu kisim lha pi. Ata hi ho hin, o, Kili pung the thua. Ijipan vosan cho le kini a kimu lhum keke a. Kuva khaini kimi a tuibu kimom a. Wow, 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 kiti lhum keke chu. Ipi kinei dam kati chu. Ahile la kakivei e ti kit u le news ivet le lock up lhung ngan chang. Kivei du, kivei da ahilou. Janiang kahung u le lou langa khamthei pu dan hiu chu. Kholanga police ho ana mu, komtonga khu nupi ni chu amu akikan hon a pasal ho toh amaho chu min amat diu phat na chu ana kinga dan u. Ahilou lou a kivei ngan hi kit tau chu. Hoilang ipi hotel khat jong hetdoh ham na. Old Bazar, New Bazar langa kivei loi. Number 4 ka ni pu loi. Ahi cha chu kivei lou di chu, chu cha sei lou pi chu me. Patmul he ding, lou lho ding, thingpo ding, bu le mim kitu ding, kichol lou a, thaomei tha kati le jamo langa na lou a, malai mite ho chun jan le thaomei ho mit pui ti chu. Thaomei tha sese het uva, thaomei va kihe talou. Pung 6 lhing lou lai le na tha lele va. Pan na bei ai chateu, ai nou ja, ui nou ja pha. Malai nuteu cha thaomei ho mit pui ti e. Tu khanga nute thaomei mit lele. Hiche chu boinau lenpi. Lhagao tahsa kipi lhing talou. Chomkhat jong Bible sim hitin. Chomkhat jong tao hitin. Na, chomkhat jong jan le chapang ho lupthip ga le piam khat bi aga bol inge tilou. Bu ne va se ven tin kong thum chang kuva lhai ven tin lupna chunga phone me ven tin kilup dap veu pung 6 alha le. Taona counseling ma cham talou. Achu chu ni ti khantou ta diu vang na. Sikhal laiya chang ni chang thum i le lu na. Hoilang langa koi koi pi vet uva chong. Akichai doh ka mi tah ngut hi unai vet le. Malai mite chu vevin pachat um mong mong. Numei chon ding ai pi u. Chivan khat itin se kan chai dei tan agei tan. Kei le kei kitilkhou kahe tua hi. Amen. Atai akivei ga teng jiuvin. Hitabang numei hin akiveina a, athilbol atoh ho chu adih nai ti jong ahe ti chu. Tunai neh le chai sum le pai holnau dih nam nute ho. Amaho hin adih akihet u chu. Neh le chai thengset a hol uva mi jong alhep lou. Tulai joh thei chan i joh uva, joh lou ding jong kijoh ta chu. Joh lou ding joh dimset. Ka mat mat jeng hon hung hung jeng. Ka boipi pi jeng hon. Khatvei chunga nu chun, nungah chapang sese jong 50 kahi tauve ti chu keiho team chu. 50. Doctor Hegin ahung in apha na aman ahet. Mi 50 kahi tauve ti chu ama koma kapui hon a, aman jong ahoupi a. Hiche 50 ho chu tai kivei u hi chu. Hichea, neh le chah hol in akivei in, a insung mi ava e ti pa khu na. Valouna dinga tua nungah chapang 50, hetthei a, simthei a 50 u in anu apa va. Pona na ma um chu. Ichi tolou Old Bazar lhanga, khatvei laiya houpu home a ka koi nung chu, nikhat ni chu kolpa ga kou a. Shh, shh, atia, ahilou lai khat kho ga vetsah chu. Kham ti ka vare kati. Ka kum lha di chan ka lunghang mong mong. Tunin numei chon dinga kipe pa hi, he nute, he pate i hon jui leu hen, i chate jong jui diu ta chu. Hiche jeh a i nam uva hi pao lungdam lou hi. Amen. Tuni nute nikhon mun te nam jouse hung kigel utin, i chate ding le i ho ding i bon uva dingin, nuten hichea numei dinga chonna kipe pa, numei mantam hinna kipe pa chepiu te kati chu. Ken jong nanghon jong, ken jong ka jou poi e. Hichea hin, khopi kelkot phunga tou jousen, a insung mite chu amau ahi ti ahe uve. Na het uva mo khatvei a number 4 hin punu jipa chu he kati di chu. Eiho lah a evangelist khat um ve ta, ajinu jail a um jeng khat, khamthei bol khat. Khatvei, ipi kin ham khat na ka jao hon le. Veo, veo chu ho evangelist pu jinu, khatvei a lock up a um hung doh ta khu me atiu. Ka vet le ama chu ana hi chu. Ahile evangelist pu jinu, lock up a um nu kiti chu, evangelist pu chu kiminphah masa chu. I het thei uva. Juju hong, juju nu jipa kiti ve ta. Na, a juju nu jipa kiti ve ta o. Koiman hichea pa jinu, juju nu ti hi ve ta. Juju nu jipa. Old Bazar, New Bazar, Tuibong lhang veuvin, ju joh ho khu eimi numei hi chu me. Oh, nikhat ni vatot kaga lau chu kaga vet le. Malai a meilhou touna ngai ngai a chu tou chu. Ahile iti dan a chu ho khu nam lamkai ho le, ahilou le, houlhacha hon iti dan a aphalei dem. Umda sah thei hilou mo iti em. Phatah tah dukan a nahon ana khat nu chun, ju aga sun a tai khat pa chun, ha don tah tah aga suh le. Khat pa chun, ta ngau liu liu a ve. Ajinun muro popo la muna ta jang sama mat di chu. Ka hachang athah ta me ka phun suh pe. Oi, Pu John jong chu lunghang in tin, angei ngei bou hi me, angei ngei. Akikhel imacha umlou pi hi me. Ka lunghan hang chu. Achuti chu nungah chapang ho chu nahet uva. Kaga mu hon chu, vatot kaga cho chu me, ka chiu chu me tampi ta. Thangla lou lou toh vatot chu a ka china uva kaga mudoh. Ka sa, ka lung nan lhum ken tin um jong ka um thei lou chu la. Hichu ho chu tunia numei chondan hitalou, Christian gam a chonna ding hitalou. Hichu ho khu iti dan a i suhthip thei lou ham kati chu. A dukan nei hong khu Christian hi chu, na in chu ipi dinga, nochi hol a na phal ham. Ipi la ju johna dinga na phal ham. Ta in thah sa tampi jong, bal tabanga sa, ju johna ding, nochi hol dinga sa jong hung dimset di chu, mi ho tam ta. Ka gel teng le, nupi ho lungkhat in pang uten, insung kisem tum uten, i gam le nam a dingin pan lau te. Nupi society khat kiphutdoh hitin, nasa diuvin chu khu suthip leu hen ka nom e kati. Luna mal kicho a ka vei che di ta chu. Counseling ka kibol a ka na lou pi chu. Nochi hol hong ka chi suh keu ta chu. Ka na lou pi chu. Numei hon na, pan i lah thei hilou ham. Kani jai kimana jia lai gomai limu niu sa kimu sangin. Ai chu suthip hun chiu tin, na thi kai cha chu jong len ka kidalpi ta ta hon la ka. Nupi VV kiphutdoh ute. Na. Kuki numei ho VV kiphut taute kati chu kei vang hepa ni i bolpiu hen lang. Uniform jong nei uving kating, kung fu jong themkhat jil uving kating. Training lampang chu ken jong pi nange kho he. Sisu be phe ho chu ka he nai. Na. Pu na nam ta dan in na mo sim tup lou poimo ta dan. Poimo hi jing. Old Bazar lhanga ta kol ho ko a ding le leng ko. Ting pum kicho ta ba ta jia ma nu apa holdoh mo ham kati chu. Ipi na dan hilou lou vai kikan uva. Ahi dinga hi kipui thei lou ham kati chu. Iti dan a kipui thei lou ham. Ahi chu chapang nung chu chilai a lim kan so le. Apan kei chanu ahi ata. Rehe mam na na kipui doh va ta hulai ho va le le a. Kol ho chu ipi pi na thamsah chu. Sum 100 200 na lhut le kipah u. Acha chu nitin khu man tam ahe talou. Ka pohnat chu. Hiche va hi, hiche dinga chu Kuki nam numei te i kikou hilou pi chu. Hallelujah. Pathen loupi phong ding le, Pathen cha sulang ding le, inchen semtup ding le, nam sutup ding le, tao dinga Kuki nam numei te Pathen in eikou e kati. I bonchauva pan i la u ngai e kati. Hiche va hin chingthei tah in, akam ka mi khutona nei uvin, thilpha bol jiuvin, genthei hahsa ho chu akithopi e. Khatvei la chu numei khat hin, ka mi het khat. Lalam. Ka khouva camp khat la a, ken chop ding, nangni chu speaker la hin kou ding kati e ta. Heu nang ipi na natoh ong, ipi nabol a nangin camp khat nalah gon ham kati le. Kisei le nama hon di ja, ken ka boipi che le nangni ma ho he ta. Keini ma ho nabol le hung hon ponge chom kikou vin e. Kani sep lai mahajon, alen lang kai tai ti. Hichea chu suma chu kisel go chu camp khat alah ding, bu le me tui tah bol ding, speaker ho chu 20,000, 30,000 ape ding. Ahi tabang ho chu athanom evangelist jong um e kati pi. 30,000 noi la lou jong um ve mo chu kikou vin e kati. 20 ape le dalha jiuva, sum bana ka hol uva, ka khulang uva jong ape be uva cha chu ngai. Ahi chu chu kikou vin e, keini ahi chu chu kai hon he. Atheng lou a chun amen bol hon ponge kati pi. Ka nop hon lou pi. Kiselna ding hilou chu sum theng Pathen in adei. Lou mun khuti khu Pathen in eipeh chu la kalamdoh ta chu. Kalamdoh ti tang kati, na umdan chu kati chu. Pathen jal a hung umdoh chu. Kathal nei u nathan uva, hibanga demna changa nei uva. Hiche ho Pathen in eilamdoh sah u chu. Pathen eipeh hon hi chu. Akilamdoh chu, apan achoh ahi kati theilou chu, jou kasei theilou. Keiman kalamdoh ahi kati ngai chu. Chinkholam mina hung kipe ahi jeh a chu. Akipehna reason chu keiman kahet chu. Kaga thum a, kaga tao a, nei sohpi lou le kakikhai lih ding kati lou pi chu. Ijol uva ningkum, kum masa pat na. Doctor Hegin le, oi Pu John in ama eichohsah hon lou. Ahet hon chu, mi nei dem ding ahet hon chu me. Imusit diu ahet hon chu me, ingailut hon jeh a ama hon. Tu chunga chu la sei tai, nakilah lou le ta kanaopa chun in achaina tabang a sei phat na chu. Nahet them thei lou, Pathen a kona ken jong thilpha kabol nom chu ipi a nakha ham ati phat na, Pathen min ahi phat na kabolsah. Hiche chu akilamdoh tina ahi chu, Jesu a kona. Niseh a ulsa longa, anchang kagahol a, bu le me kagahol lou vanga. Nangin Pakai mina namu, jan ningkah nute khat kakipah na. 30 rupees ahin choi a kanao, tu hapta sunga kahop som, kahin choipeh nahi ta. 30 hung peh chu ka it behseh, tang ho ka purse ning langa ho kakikoi. Mantam kasah val. Crore khat eikipe sanga, henun 30 hung peh chu. Ipi a namu ham kati le munthih kakana kamu ahi. Thengsel. Ahi chu va khu mithai kadu tah kakichoh got. Sum theng hi chu. Kakipah dan. Nangho jouse jal in jong Pathen kathangvah jingin. Thal ichohpi pa mama chun Mother's Day, nikhat ni chun kum ipi lhin ni ta 1000 na, ni jat ni 1000 alhin ni chun kipana jal a tin, kum 3 lhin ni chun, keiho kapotdoh uvin. Nilhah a hon ding hi anchang kanei hamham uvin, ajinga di kanei lou ahi. Koimacha koma kaseidoh pon, anchang cho ding cho kathip chan in kasei jong kasei pon, cho jong kacha pon. Kataovin Pathen koma, nangin ima jouse nahesoh kei e, nangin hin ngaito nante kati. Thanglal hi Chaksang langa kachin, anchang khatcha nanei lou piu hilou ati chu. Ama kamtam in ahin hetdoh kit. Kei chu thipbeh a kama kavat. Ahile, akidan dan chu ama koma ma chu anchang bag 10 eina thahpeh. Pathen kathangvah dan. Gari eichohpi pa mama chun ana choh kit chu anchang bag 10. Anchang kanei lou nahet ham kati le, kahe dehpoi e, kum 3 lhin kakipana jal a kahin bol ahi ati. Abol khah chat kit chu. Anchang kanei pouve ti kaseidoh lou. Tahi kanei phat uva kahin seidoh chu. Kanei lou masangin sei langa thu men iti kit diu ahi a. Ina chohpiu chu Pathen aphat dan chu. Min Pathen natoh chu iti kimah ding. Hiche jouse chu ilamdoh u hita chu. Amen. Thudih a, thutah a Pathen hepuma, nei le gou lam dinga Pathen eiphatsah u ahi. Nute hon alam lou a ilam lou diu. Gao lhem ibol lou diu. Taona jong chu mi bol bol a lhem pa ibol lou diu. Jesun ahesoh kei. Pathen dei a dih pa chu itoh khah diu pa hi athupi pen in. Alhem ihi khah diu chu dihlou ahi. Hichu tunia a engse um ta chu la, athangse um ta chu la. Ken kum 33 sunga nikhat jong kaneh ding hol lou a, Pakai na katoh le, aman eivah lou le Pakai chu ajou hita chu la. Achate dinga vankot hon a sunlhah ji. Phattheina jouse ama um. Hia chu ken nakoma sum jong kathum khapon, nahung kigel jiuvin na. Motphang alenpen khat nanchoi jiuvin, agimnei ji dan. Pathen kathangvah a kataopi ji kala bol ding dang kanei lou. Vohsa nanchoi jiuvin, phailen a nung hon, vohsa nanchoh ji khun nasa ji mong mong. Katim ho toh kaneh jiu ahi. Ahilou le umdan chu patikhomna joh in, na 10, 20 dukan natouvin 10. Nangho jouse jal a chu kathum lou. Pathen in tuna nachate, mitchol bai ho le, damlou kampiu le, kihon lungmong tah a kaneh u ahi. Nangho jouse jal in Pathen kathangvah e. Hiche chu tuna minu hina, Pathen natohna minu hina, kaji kacha kavahna kalamdoh ta chu kahin sei e, kahin jaosah ta ding e. Asei ding dan chu kahethem thei pon. Hia chu kichol louva, sun a jan a, thaomei jong mit louva, ulsa longa genthei a imu louva, Pakai na katoh hon jeh a chu hiche chu um ahi. Pakai in eipeh hon ahin. Kilom mo kasa poi. Pathen in naho jouse phatthei naboh uvin tin. Hol jing thei ding le pe jing thei ding naphungvuh uvin tin. Keiho jong lungmong le lhamong a ne jing thei ding Pathen in eiphungvuh uvin tin. Chule tuna Mother's Day a, numan tampin chiva, jol siu siu va mi lhep lhana, melhoi jong panna bei ahi. Atamjo hin hoi kitup cho. Kei vang aina kakivet ji le ka aina khu hoimo kasah jeh a kakoidoh ji. Kei hoi kakisahna ka aina khu hoimo kasah. Oi, Pu John in Moirang a sing juju nu tah nakilou ven ti. Tuchan a kalha se. Ama ben na fresh e na hoi e ti le kalungdam na ve. Kin nang nakilom e, sangkhol chong chu nakilom e, asangkhol ong kin kalhen ji chu na. Kachoh kiti le ong lunghang dem. Kalhen ji a colour jong ajeh chu shopping kiche ji, van beh khel le nom e ta kicho ji chu van hoi. Aman kei Moirang sing juju nu eihap. Ken ama hi Gokul kahap. Lunggel chu kibang lou hi di ana. Ahivang a ibon uva ihoi soh kei u chu. Aina ahoi ji lou thu chu me. Aina ho ahoi diu sem u le pha dia. Ahi taba chu apo kha sem u. Ti bukim a em sese ja Pathen kathangvah ji. Melhoi jong Bible in panna bei ahi. Melhoi tup ho chu kipah lou. Melhoi tup ho kipah lou ahi. Ajeh chu ipi jeh ham tile, Jesu melhoina chu Sarah hon anei u chule nale. Jesu hoina, Esther ho, Sarah ho, Naomi anei soh kei u. Hiche chu ahoinau hi chu. Amen. Tuna kihoimo deh dona Jesu kanei jin kho kasa e. Jesu kanei jin kakipah e. Kakivonna jouse dem u jong khu kahoimo jeh hin kho kasa pon. Sangkhol chol kah le nuisat u. Pon ve kave le nuisat u. Toka kakichen le toka cheng e ti kit u. Ni kakichen le ni akeng hom leng lung e ti kit u. Sangkhol chol kah le aki actress e ti kit u. Amin in choipi dan dan a kivon hi bou chu me. Min na kilop de tan choi choi a ki a bou. Jesu neite chu ima jouse toh kilou jongle ipi kho ham kati. Achu nute jouse ihoi soh kei uvin. Jol siu siu va im va kanna bei a im sang uvin, Jesu a dingin panna nei utin. Melhoi panna bei i sang uvin, Jesu a nun le khan a hoi jo hitin. Pathen in nam u Kuki numei jouse phatthei boh hen lang. I nampi uva, nampi choisang dingin Pathen in phatthei boh jing u hen lang. Ka nupi chan khompi jouse life a jong abonin, nute nikho pha kabol in, chule chate jouse chunga kakipah in. Tungkah chun Leimakhong a pat a hung ka chate hon dil khat in hung opi uvin, samkil khat in hung pe uvin. Kakipah mong mong in, boi aphat seh a nin ngailut diu chong kati peh in. Thanglal jong chu Monday a dun ahung in, sum hung pe in. Heu. Lha hung si chu. Hiche kabol thei sun ahi ang ti. Koi nute khang chong uvin, nang nu a kanei kakipah uve tin. Ahile kavat cham a khu 1200 lang ahin. Mother's Day wish ibol khu. Mi 100 ham khat chu reply kabol in adang chu kabol tapon. Aboncha keiya goma khu status a, naboncha keiuvin kanti khu kakop mai ti. Kan reply lou hon alungnop mo lou diu ahi. 1200 text kamun na. In wish. Hiche chu kabol le tuna thu kasei lou, tuchan a kami angai phone khu. Ka reply ding la thu kasei lou dei tan. Ahia chu 100 ham khat chu kachai man in, adang chu naboncha keiva status a khu wish kan bol nei tauvin. Kakipah e kan le ti soh kei. Chapha eipeu Pathen kathangvah in. Kachate hon jong eingailu jiuvin. Amasa chung jong sana khut jia mei sempi uvin chi hi. Adem hon Kolgam a Mandila an kila ahi tiuvin. Mandila na maron hoi lang kon sana nan pi mong mong diu. Kon ye phatna Mandila sana koi dam. Pacha ho, ipi ham jubitui ho abo Pathen a ho bo chu amaho khun. Hoi langa mina ilut va thi dinga. Pathen kathangvah in, inam uva Kuki chate jouse, ichate jouse jong Pathen phatthei boh hen lang. Nu ihi theinau pate ho jouse jong nam pumpia kajana salam kapeuvin. Leiset chunga kadeipen chu Kuki pasal ho ahi. Pathen kathangvah e. Nungah hon jong jat dang nadei lou diu, Kuki pasal toh nakichen diu ahi. Nabon uva natup diu ahi. Phung man lou ding. Keiho banga hi amaho jong ahung kailut ding. Pasal ho chu nanop nop phung in kikailut tauvin te kho hi. Numei ho jat dang toh kichen lou ding. Chate jouse jong Pathen phattheiboh hen lang. Pate hi, ipi jeh ham itile pate chunga kakipa na hi. Kaneo uva panin miten gal in eidou uvin. Gal neite tiu hi jouse u. Chuin gal ibol kha lou piu chu. Ipi dia gal bol a nakisei jeh ham kama. Kuki ten itia ikitipto uva mi gadou kha uva gal bol te in nati jiu ham. Kuki ten gal kibol kha lou. Ajeh chu min ei otchat uva, athangse uva, ei en jeh uva min gal a eibol jiu. Min kaneo uva pat a gal a eibol uvin, tuni chan in kanam pasal hon numei khat cha rep kha pouve. Amen. Kakipa mong mong. Hiche vannoi leiset a eiho nam bou hina ta. Nam lamkai hon. Hiche te, Pu PS a pat a abon uva. Hiche nam mite chu aman uvin arep uvin, asuse uvin, hospital mun a arep uvin, hitin athat uve tin aja kha uvam, kija kha lou. Ichapang ho jong hu kidang u chu na, alamkai ho kilo chu. Khat chai ta chat um kha lou. Jat dang ho gal a eibol te hon vang, inumei ho kichepna nei u. Athang hoi hoi a bol uva, atal tal kichepna. Eiho nam miten vang abol kha pon, Kuki pasal tabang a kitah ding nam dang aumpoi kati. Hia chu pasal jouse alen a pat aneo chan kajana salam kape. Kuki pasal jouse Pathen phattheiboh hen. Nute jong, nu kitah, nu gunchu, nu phai hiuvin tunin. Eiho jal a Pathen in inam uvil hi. Amen. Eiho hi nam gal jou ding hiuvin. Taona Satan gal jou ding eiho hiuve. Chule ichateu jong. Tu chungin alolhing ho jong kidang mong mong. Katao chim thei poi atam mong mong e. Tujing tujan jong javal tante kataopi hon. Pathen in lolhinna pachanna eipeh u chu me akidan na. Service jong kidang tahtah in amu jing. Lekha sim lou a, achavai ding tam ati ho jong hung pass jing. Chate jouse jong Pathen in phattheiboh hen lang. Pa banga ilun ni teng uleh, vannoi in inam u hi, vechim lou, simchim louvin koi hen ti chu, tuna phattheina, Pathen koma kakipana kalhun ahin. Kahin mang sot tan kaphat manna, kakhel nam le Pathen ngaidam non, ngaidam uvin lang. Kaphat manna, tilkhouna kamanna hichan chu in ti seikhel seival kingaidam ute. Kakipah e. O, phat chaina. Tuni nute nikho jin, ibonchauva nute jouse na, phatthei channa diu le, taopina le, vangbohna chan jingna diuvin, hepan taona ihung manpi uvin tin, hiche chu iphat chainau hitante. Hilanga chu ti them, all in kai don. Praise the Lord. Pakai phai. Phat jousen. Kei, oging hung tong katin nangho. Ibon uvin o. O, loupi pen. Laltouna sang pen a tou e Pa. Seraphim te vahchoi jing ka Pathen. O, Gabriel in adinpi jing ka Pathen. Nang ka thangvah e Pa. Tuni nikho a na phatna jal a na lhachanu na dinpi a ka ja diuva kihilna tamtah iseipi jal uvin nang ka thangvah e. Henge Kuki minu mipa te jouse jong he. O, eingailu ka Pathen. Na phatna jal a he Pa. Kum thum sung nikho uva na ngailutna jal a na chate he Pa. Vannoi leiset hijat a sem a hijat mihem lah a keu nam hi. Amen. Lhagao a ka ngailut ka chate. Amen. He Pa nang ka thangvah e. He Pa tuni chan geiya hou lamkai ho, haosa hon ibola nang bel nom louva tuni chan geiya ipi akisonpi u ham. Lungset in nangin neisolpi uvin he Pa. Na ngailutna jal in na chate Pa. Nangin nei puikhompi uvin lang o, he Pa. Hibang banga na min lungsetna nei chan u hi. O ka kipah uve, he Pa. Na lungsetna jal a. Nangin he Pa, na chate nei puihui nau, nei ngailut nau. Israel te jeng jong tahsa ka lhen ka mite, nangho ka kouna, ka ona je. Nangho khel in nam khat ka kilhen tai nai tia. Israel te sanga na ngailut jo ka hi ta jeh uvin nang ka thangvah uve Pa. Na chate ngailutna jal a ka lhagao hinkho diu jo gelkhoh jing a Pa, nang ka thangvah e. India le Burma ka nam mite jouse van gam a quota tam pen ni pen ka tin. He Pa, na ka taona nei sanpeh nang ka thangvah e. Tuni nikho a ka sopiu He Pa, Evangelist Chinkholam nang na phungvuh a na lungsetna. Hibang banga pasal ho sei ngam lou, He Pa nangman. Melma ho jeng jong kidin be ngam a. Gou lutah tah na pe ho jong. Melma na lhem ho jong lhem but lou a. Nanga dinga hibanga kitah tah. Na lhacha phatah na pe jeh ka kipah e. He Pa. Abanin. Gollhang Thanglinsei jong He Pa na um a. Na sempi a. Kithokhom thei lhona. Nangin hatna ma, kaihoina vangboh na simsen lou na pe jeh in ka kipah na he. Ning Robert jong nangin na lungsetna He Pa keiho a dinga gollhang thengtah pen a pat na na sem a. Nangma kiphonna thei. Na lunglhaina tah na kisemdoh a. Na thuhing ho, nangin na dei ho, lhagao a na o. Ama kona phondoh am jeh in nang ka thangvah e. He Pa, tuni nikho a hi koma hung ho jouse hen lang. Online a hin ve ho jouse jong le ka nam u hi, He Pa, nang bel ka hi ve. Tunin Meitei ho gal nei chai, nei tuh tangpi tauvin. Ahinla Naga ho a kipan kit uvin. He Pa, hijongle He Pa, nangma jal in Michael Vantil in koi ham ka Pa, ka Pathen nam lhen ho chunga gal bol ding. Khulang a na sapsa hi ni jeh chun tuni phat in nang jal in koimacha He Pa ka noise pouve ahivangin kichat valna ka nei pouve He Pa. Ajeh chu akhut a nangman na sem ding ahin. Nangin akhut ni teng le van gam a Evangelist teni hung masa. Nang kijot lut diu ka mu tai nati. Oh, pa nung lung di jong mu a. Ka man na di mai sem khopi. Ijakai vangboh jouse hi. Ni vangbohna jouse jal nang ka thangvah e He Pa. Tuni phat na, na phat na, na chate nei lamkai nau, nei vangboh nau simsen lou jeh in nangma ka thangvah in. Tua ka hinkho diu jong, ka lhagao hinkho diu jong nangman achaina. Nangman bou na sem ding ahi jeh in ka kipah, nang ka thangvah e. Loupina thangvahna jouse nang ahi jeh in natonsot, natonsot in. Tuni nikho a ka kimanchahna ho, nangma ka hou nau. Phat nomtah nei pe jal un ka kipah uve He Pa. Loupi thangvahna jouse nang ahi hen lang na anga ka dei ka ngai ho kan thum ho jouse. I lungset pen u ka Pakai Jesu Christa min nei sanpeh un.